מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט אריינגיין אביסל אין די היסטאריע פון דעם שבת זייגער. ביי קינד און קייט איז אנגענומען שבת זייגער, לכתחילה שבת. מ'גייט גאר פרעגן רבנים צו מ'מעג אריינלייגן גרינע מיט רויטע מיט שלעפן מיט טון. דער מצב איז אזוי ווייט אז בערך זיבן יאר צוריק איז ארויסגעקומען א שבת סוויטש. וואס די שבת סוויטש איז אזא אריינגעבויטע שבת זייגער, געווען פון די שנעלסטע משל וואס איז שייך מסביר זיין די גרינגסטע וועג. מ'זאל זיך פארשטעלן א מענטש נעמט א שבת זייגער און ער פאקט אריין א רויטע און א גרינע, א רויטע און א גרינע, א רויטע און א גרינע, די גאנצע זייגער, א רויטע און א גרינע, א גאנצע זייגער. יעצט למשל, די מענטש איז אין א מצב ווי למשל שבת נאכמיטאג, ער וויל די light זאל בלייבן ברענען. יעצט באמת די וועקער, די שבת זייגער איז אויסגעשטעלט אז איין מינוט אנגעצינדן, איין מינוט לעשט זיך עס אויס. אויב איז אמת מען קען ארויסשלעפן א שטיקל פון א שבת זייגער, ארויסשלעפן קען מען אייביג, סיי א גרינע סיי א רויטע. איז די מענטש זיצט זעצט זיך אראפ צוויי אזייגער ביי די סעודה, ער מאכט אפ ער וויל יעצט לערנען חסידיש ספר ביז דרייע, און פון דרייע וויל ער שלאפן ביז פינעווע, איז זייער א פשוטע עצה, ער שלעפט גלייך ארויס אלע רויטע ביז דרייע, בלייבט זיך עס ביים נעקסטן גרינע צינדט זיך עס אן, האט ער גארנישט געטון, און ער שלעפט ארויס אלע רויטע, ס'קומט נאך די דריי אזייגער לאזט ער די ערשטע רויטע און ער שלעפט פון דארט ווייטער ארויס אלע גרינע, און אזוי קען מען גאנץ שבת טון וואס מען וויל, מען קען אריין, מען קען יעדע רגע decide ן וואס מען וויל אויסלעשן אדער אנצינדן, ווייל יעדע מינוט טוישט זיך די מצב, און די מינוט די מצב געבט זיך א טויש, שטעלט זיך אפ די מצב און ער בלייבט דארט. רחמנא לצלן אויב מען וועט אויספסק'ענען אז מען קען אריינשטופן א שטיקל אין די שבת זייגער, דעמאלטס דארף מען זיך נישט מזל זיין וואס מען קען טון, אפילו מיט ארויסשלעפן קען די גאנצע שבת ווערן אויס. די שבת סוויטש ארבעט אביסל אויף די מצב, אויף די מציאות, אז ס'בלייבט אייביג די זעלבע מצב, כאטש מ'רוקט א שטיקל די מצב זאל בלייבן, און ווען מ'טוישט די מצב איז סך הכל אז מ'ווארט זאל זיך נאטירליך טוישן און מ'לאזט זאל בלייבן געטוישט, אזא בחינה. כאטש אבער לאמיר זיך אויסשמועסן מיט די, זייער ענדליך צו די גרינע און רויטע שטיקלעך אויף א board. יעצט, מ'הייבט דאן אן די שאלה, איך האב געזען זייער אסאך קופצים רעדן פון דעם, אסאך רעדן פון דעם, ספעציעל די לעצטיגערע יארן איז געווארן זייער אסאך נתרבה, ס'ווערט גערופן די smart home, smart home מיינט, ווער ס'איז נישט באקאנט מיט טעכנאלאגיע, איך בין אויך נישט די גרויסע מומחה אבער אביסל איך פארשטיי, אלע switches, אלע זאכן אין די הויז ווערט געמאכט אטאמאטיש. די מין זאך אז א מענטש גייט אריין ביי זיך אין צימער און שטעלט אן די air condition און מען שטעלט אן די לעקטער, דאס איז אביסל אלטמאדיש. היינט וויבאלד מ'איז זייער פארנומען מיט מאכן די וועלט גרין און ס'זאל זיין נישטא קיין carbon oxide מיט toxic מיט די אלע מעשות, איז אלעס אויסגעשטעלט, די מאשין געדענקט ווען די מענטש גייט אריין און ווען גייט ארויס, אלעס נאטירליך, air condition, וועלכע מוזיק זאל שפילן, אלעס פארט פון זיך אליין. איז דא מענטשן וואס האבן אביסל אפאר דאלער און זיי בויען איבער און ס'איז א מחיה ווייל מען קען מיט קאמפיוטער קען מען אנשטעלן ווען ווען מ'קומט אהיים זאל שוין זיין הייס זאל שוין זיין קאלט און ממש די גאנצע הויז לויפט לאמיר עס אנרופן א גאנצע וואך אויף שבת זייגערס ווייל די נישט שבת זייגערס האט די אטאמאטישע אנגעשטעלאכטס ס'ווערט מער און מער נתרבה די מין די מין ענין און ווי מער מ'זעט מענטשן שרייבן וועגן דעם זיין אפילו אין קופצים פארשידענע פלעצער לפי עניות דעתי איז עס גאר וויכטיג צו קענען די היסטאריע ווי די שבת זייגער איז געבוירן געווארן און פון דארט וועט מען אליין קענען פארשטיין וואס די פראבלעם דערפון איז, אנשטאט מען זאל אריינגיין אין הלכות גרמא און אריינגיין און מאכן גאנצע פשעטלעך צו א גרינע צו א רויטע, אז מען קען אביסל די היסטאריע קוקט מען אן די זאך אינגאנצן אנדערש. אוודאי רעדט מען נישט פון קיין היסטאריע, אונז קען מען רעדן דא פון פוסקים פון תשובות, און עיקר מען דורכטון וואס די גדולי אונגארן האבן געהאלטן פונעם שבת זייגער פון יאר תרכ ביז תרצ ט. פון דארט און ווייטער האט זיך געטוישט די שבת זייגער ווען אויסשמועסן, אויב מען וועט גוט ארויסהאבן די הקדמה און די יסוד פון דעם, וועט מען אנקוקן די גאנצע שבת זייגער אינגאנצן אנדערש. קודם אנהייבן די וואכעדיגע סדרה, שמור את שבת לקדשו, פרשת ואתחנן, קוקט אריין אין כלי חמדה, קוקט מען אריין אויך באריכות אין משך חכמה איז ער מאריך אין דעם רמבן, און דער רמבן האט אז שמור מיינט אז דער אייבערשטער האט איבערגעגעבן פאר די חכמים כל הדורות פארשידענע גזירות אין הלכות שבת, זיכער צו מאכן אז די עולם בלייבט מיטן שבת, די אלע דרבנן'ס וואס אונז האמיר אין שבת, דאס איז ממש די יסוד היסודות פון דעם שבת, מ'מוז באלד אביסל בעסער פארשטיין, ווען מ'קודם אביסל אנהייבן די היסטאריע פון דעם שבת זייגער. פאר מ'רעדט פון א שבת זייגער דארף מען קודם רעדן בכלל פון א זייגער. אמאליגע צייט, לאמיר צוריק פארן טויזענט יאר צוריק, איז נישט געווען אזא מין זאך ווי א זייגער. די וועג וויאזוי מ'האט געקענט וויסן א זייגער האט מען שוין אמאל מרחיב בדיבור געווען פרשת ויקרא תשע"ט, איז געווען ס'איז געווען א זון זייגער וואס האט געוויזן א שאטן, די שאטן האט געקענט וויסן צו ס'איז אנהייב טאג, האלב טאג, פערטל טאג, אכטל טאג. אויב האלט מען שעה זמניות סוף זמן קריאת שמע געווען א מחיה. אויב מען רעכנט פון די נץ ביז די שיטת הגר"א אדער בעל התניא, א פערטל פון דעם זון זייגער איז געווען די זמן. קיין איין אנדערע וועג איז נישט געווען צו וויסן די זייגער, די איינציגע וועג איז געווען איז מען האט געקענט מאכן אדער א זאמד זייגער, אז מען האט אריינגעלייגט כך וכך זאמד וואס מען האט געוואוסט אז די זאמד זאל ארויסלויפן פון א לאך, אסאך מאל די מינע games וואס קינדער האבן, מען קען איבערדרייען, וויאזוי הייסט די, פארגעסן וואס ס'הייסט, אבער מען קען עס איבערדרייען, ס'איז דא א זאמד זייגער צוויי גלאזן, מען קען מאכן א זאמד זייגער זאל פארן א שעה, אדער מען קען מאכן א וואסער זייגער, ס'איז געווען א בעכער מיט א לאך און מען האט געוואוסט אז די לאך. לאזט ארויס די גלעזל וואסער נאך צוויי שעה, און מ'האט געדארפט האלטן איין דרייען, אלע אלטע שיפן פלעגן האבן א ספעציעלע מענטש וואס זיין דזשאב איז געווען שטיין און קלאצן און יעדע שעה געבן א דריי דעם דעם גלאז מיט די זאמד, ווייל אויב האט זיך יענער פארשלאפן און מ'האט פארגעסן וויפיל א זייגער ס'איז האט נישט געשטימט די גאנצע חשבונות ווי די שיף דארף זיך דרייען, ס'איז געווען עק וועלט, דארף האבן איינער פשוט דרייען דעם זייגער אהין און צוריק. סאו ס'איז געווען די זון זייגער האט געוויזן די שעה זמניות, די זאמד זייגער האט געוויזן די שעה בינונית, די שעה שוות, די זעכציג מינוט, די זעכציג מינוטיגע שעה, אזוי געפארן. יעצט פארשטייט יעדער איינער אליין, ווען האט מען גענוצט די זאמד זייגער? רוב מאל איז נישט געווען אזוי ווייט נוגע, איך האב גענומען א ארבעטער, קוקט אריין שולחן ערוך קוקט וואס איז געווען אויפן טאג, נישט קיין נפקא מינה ווי לאנג די טאג איז געווען. זאגן פאר מיר א אינטערעסאנטע זאך, די ערשטע פלאץ ווי מען זעט אין די פוסקים שבת ווי מען האט גענוצט דעם זאמד זייגער, און הלוואי זאל מען עס צוריק איינפירן, פארשטייט זיך נישט מיט קיין זאמד זייגער, אבער דער געדאנק איז א שטארקע געדאנק. די חידא ברענגט אראפ אין ספר מחזיק ברכה ברענגט אראפ די חידא געטראפן א כתב יד ישן נושן אז אין א שטאט וואס האט געהייסן בילשיווינא, כ'האף איך זאג עס גוט נאך, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי דאס איז, איז געווען א מנהג אז ווען די בעל דרשן פלעגט זיך אויפשטעלן שבת האלטן א דרשה אין בית מדרש פלעגט מען אים געבן א לייג ארויף א זון א זאמד זייגער, און די מינוט וואס האט זיך געענדיגט די זאמד זייגער האט ער געמוזט אראפשפאצירן פון דארט, האלט אינמיטן, האסט נישט פארענטפערט אלע קשיות? פארפאלן! מ'קען עפעס האלטן דעם עולם, מ'קען האלטן דעם עולם אזוי ווי מ'זאגט ווי לאנג מ'וויל, ס'איז אן אחריות. אבער דאס האט א מורא'דיגע אחריות, יעדע מינוט פונעם ציבור מאכט א חשבון, חוץ א מינוט פון א איד איז ווערט איז ווערט א מיליאן דאלער, מ'האט א ציבור פון 500 אידן, 500 מאל א האלבע שעה, רבונו של עולם, ס'איז שעות ארוכות, ס'איז א מורא'דיגע אחריות. פאר דעם איז געווען מ'פלעגט לייגן די חידון סימן ש"ח, מ'האט געפלעגט לייגן א זאמד-זייגער פארן בעל דרשן, די רגע ער איז פארטיג געווארן אראפ אראפ פון בימה. יעצט פון די אנדערע זייט, די חידוש איז דן לגבי די שאלה צו ס'הייסט מורד זיין אין שבת צו די כלי איז מוקצה, וואס פונקטליך די די גלאז איז. ס'איז אינטערעסאנט צו זאגן, ס'דא א ספר זקני יהודה, געווען רבי יהודה די מעדינא, פון איטאליע, אונז האבן שוין אפאר מאל גערעדט פון אים, זיין היסטאריע איז א גאר אינטערעסאנטע היסטאריע. ער שרייבט אין זיין ספר אז אין איטאליע איז געווען די מנהג אז מ'פלעגט נישט לאזן קיין בעל דרשן רעדן מער ווי א האלבע שעה. אויב קענסטו נישט ארויסברענגען דיין point אין א האלבע שעה, עפעס עפעס טויג נישט דא, פארשטייט זיך מ'רעדט נישט פון שיעורי תורה וואס איז א לאנגע זאך, מענטש זאל אמאל מוסר זאגן, נאך א האלבע שעה, ער שרייבט נאך מער שארפער דארטן פאר איינעם, שרייבט דארטן, יעדע מאל איינער רופט מיך זאגט ער צו רעדן א האלבע שעה, שרייבט ער ווי גענוי א וועלטס בעל דרשן, ווען איינער רופט מיך צו רעדן א האלבע שעה שרייבט, אונז רעדן די זעלבע צייט פון די, אביסל נאך די רמ"א, אונז רעדן יאר ש' פ', אונז פארן צוריק זייער לאנג צוריק. זאגט ער יעדע מאל מ'רופט מיך רעדן פאר א האלבע שעה רעד איך פופצן מינוט, רביע שעה, מ'רופט מיך רביע שעה רעדן, רעד איך האלב, ווייניגער ווי רביע שעה, און זאגט איך האב קיינמאל נאך קיינמאל נישט געזאגט נאך א דרשה, האסט גערעדט צו קורץ, קיינמאל נישט געהערט אזא טענה. פארקערט האב איך יא געהערט, מיך גערופן רעדן א האלבע שעה, מ'האט גערעדט א שעה, מענטשן האבן געהאט טענות, מ'דארף אבאכט געבן זאגט ער, מ'קען רעדן צום ציבור, דארף מען אבאכט געבן צו רעדן צום point ווי מ'זאגט. פון די אנדערע זייט שרייבט רבי הלל קאלאמייער א פארקערטע סברה, רבי הלל קאלאמייער שרייבט, ווען ס'קומט א בעל דרשן און זעט אידן זיצן נעבן אים, און מען הערט אים אויס. ס'איז דאך א מצוה צו זאגן מוסר פאר א איד. ס'איז א מצוה א איד זאל הערן א אידיש ווארט. דו דארפסט רעדן און רעדן און רעדן און רעדן, א איד הערט דיך אויס. ווילאנג ס'בלייבט איבער איין איד אין זאל וואס הערט דיך אויס, ביסטו מחיוב צו רעדן. פארשטייט זיך, מ'דארף זאגן, מ'דארף איינשטעלן, מ'דארף זאגן ווענדט זיך ווער דער בעל דרשן איז, ווענדט זיך וואס מען רעדט. על כל פנים, דאס איז געווען אזא מין מנהג, מען פלעגט זיכער מאכן אז מען פלעגט נישט רעדן צו לאנג. די וועלט פארציילט ס'איז געווען ר' משה גינז איז געווען רב פון קערעסטיר די זעלבע צייט פון פון ר' שייע קערעסטירער, ער פלעגט האלטן לאנגע דרשות פון כמעט זעקס שעה לאנג, און ער פלעגט זיך צודעקן די פנים מיט א טלית בשעת'ן רעדן, און די גאנצע עולם פלעגט ארויסגיין מאכן קידוש, פלעגט עסן די סעודות, כאפן א דרימל, נאכדעם איז צוריק געקומען סוף פון די דרשה, האט געעפנט דעם טלית, די גאנצע עולם געבליבן זיצן. די איינציגסטע פלעגט נישט ארויסגיין איז געווען ר' שייע קערעסטירער נישט ארויסגיין ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז שקר, ער האט געהאלטן אז מ'טאר נישט ארויסגיין. איינער האט מיר געפרעגט דעם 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 געפרעגט דעם רב האט מען געפרעגט דארט דעם קערעסטירער רב, היתכן ער רעדט אזוי לאנג, איך מיין זעקס שעה, זאגט ער איך ווייס נישט דו ווילסט זאגט ער איך ענדיג די דרשה, יעדער איז דארט יעדער איז צופרידן, איך ווייס נישט אז די עולם איז צופרידן די עולם בלייבט און די עולם הערט, דאך א שאד דאך א שאד אויפצוהערן, על כל פנים די נקודה איז מען דארף וויסן, קומט נישט חס ושלום נישט צוגיין ווייט פון טיר דארף אבאכט געבן. רב צדוק איז אויך מאריך, לאמיר פשוט נישט אריינגיין אין דעם, איך בין אויך א חלק אין די חלק אין די זאך טאר נישט מאריך, על כל פנים צום ענין, ס'קומט ארויס, דאס איז געווען די זאמד זייגער, נאך די זאמד זייגער איז ארויסגעקומען, איז ארויסגעקומען א פאטענט, ס'האט געהייסן די וואגשאל זייגער, און איך וועל עס מסביר זיין די בעסטע וועג וואס איז שייך, מ'זאל זיך פארשטעלן, מ'נעמט א רעדל, א רעדל פון א קאר, און די רעדל לייגט מען אריין למשל אויפן וואנט מיט א גרויסע screw, האבן מיר יעצט א רעדל אויפן וואנט, איין עק פון די רעדל, אינמיטן די רעדל קלעבט מען אויף מיט scotch tape א בענדל, א לאנגע בענדל, וואס פון די עק פון דעם בענדל ליגט א שווערע וואג, לאמיר עס אנרופן א פעקל מעהל, א צוואנציג פונטיגע פעקל מעהל. און מען דרייעט דעם רעדל, און אלע שטריק דרייעט זיך ארויף אויפן רעדל, דורך ווען מען לאזט אפ דעם רעדל, גייט אן די רעדל זיך צוריק צו דרייען, ווייל די וואג פון די פון די שווערע פעקל שלעפט דעם בענדל, וואס דאס איז זיך ארויפגעדרייט אויפן רעדל, הייבט אן די רעדל זיך צו דרייען מער און מער, ביז די פעקל קומט אן צו דער ערד. די זייגער פון משקולת האט געארבעט די זעלבע וועג ווי די פוסקים רעדן, ס'איז געווען א גרויסע רעדל, מ'האט געלייגט אויף דעם א וואג. כדי די רעדל זאל זיך אויפדרייען צוריק, האט די רעדל געהאט סאך ציינדעלעך און פאטענטן וואס האט געארבעט אז וועג אראפ ווען ס'איז אראפגעגאנגען די שווערע פעקל לכבוד דעם האט זיך די רעדל געמוזט דרייען, האט דאס געדרייט א זייגער, און ס'האט געדויערט זאל אראפגיין די פון אויבן ביז אונטן די משקולת, ס'האט געקענט אסאך מאל זיין 36 צו 48 שעה, פון מ'האט געגעבן א דריי צאם מיט א שליסל דעם רעדל, אפגעלאזט דעם רעדל האט אנגעהויבן אראפצופאלן די אייזן, און ווי מער די אייזן איז געפאלן אלס מער האט זיך עס געדרייט. ס'איז געווען א גרויסע חכמה אין דעם בענדל, איך זאג עס פשוט פאר די סייענטיפישע חלק, אז די זייגער זאל נישט לויפן שנעלער די צווייטע העלפט, ווייל די צווייטע העלפט האט דאך עס געוואויגן מער ווייל ס'איז געווען מער בענדל אין די לופט, מילא פאר דעם די זייגער איז נישט געווען אזוי פונקטליך, ס'איז געווען א, דאס איז געווען די משקולת זייגער, און די זייגער האט שוין געזען, די תלמידי מהרי"ל האבן שוין געזען די זייגער, אונז פארן מיר צוריק די יאר לאמיר זאגן ק"פ, האבן שוין געזען די זייגער פון די נאנט אין אייראפע. די זייגער איז געווען מורא'דיג פאטענטיש, אינטערעסאנט צו באטראכטן די אלע צענדליגע זייגערלעך, ווייל ס'איז געווען די מינוטן און די שעות, סעקונדעס איז נישט געווען דעמאלטס, און ס'איז געארבעט מורא'דיג סיסטעמאטיש מיט רעדלעך מיט דרייערס, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט צו קוקן. ס'איז א ספר נוטריקון פון פרי מגדים, ער שרייבט דארטן אויף א איינע פון די, אינמיטן שרייבט ער דארטן ס'איז געווען א אין א שטאט איז געווען א זקן אחד תלמיד חכם, ער איז געווען אביסל אביסל שלעכטע מידות, און יעדע מאל א מענטש האט גענומען אן איידעם, און וואס איז א גרויסע עילוי א וואוילע איידעם, פלעגט ער צוגיין צו די חתן די כלה און משפחה און זאגן א וואוילע איידעם א עילוי לאמיך אים פארהערן, שרייבט דער פרי מגדים יענער האט געקענט נאר עפעס עפעס א קליינע שטיקל גמרא עפעס א פלאץ, ער קען עפעס גוט איין סוגיא, איך ווייס לאמיר זאגן ער קען גוט חזקיה אבוה האט ער גוט געקענט למשל א דוגמא, און ער פלעגט זאגן פארן בחור קוק אריין חזקיה אבוה און איך וועל דיך נאכדעם פארהערן, וואס פלעגט ער טון דער דער חברה-מאן, ער פלעגט לייגן אויפן טיש א זייגער, א גרויסער זייגער, דער זייגער איז געווען אזוי אינטערעסאנט אז דער בחור'ל ווען ער פלעגט אריינקוקן די גמרא האט נישט געקענט אראפנעמען די אויג פון די זייגער, ווייל די אלע רעדלעך האבן זיך געדרייט מיט אלע gears האבן זיך געדרייט, ער האט נישט געקענט מצמצם זיין די גמרא. פאסירט איז א שעה שפעטער איז אריינגעקומען די זקן אחד און די זקן געזאגט נו קענסט? האט אנגעהויבן צו קעקעצן און ס'איז געווארן גרויסע בזיונות, מ'האט געזען די חתן קען נישט. זאגט ער עכט האט ער נישט געקענט ווייל ער האט עכט נישט געקענט נאר ער איז געווען אזוי פארנומען מיט דעם זייגער דאס האט אוועקגענומען זיין מח. זאגט ער דארטן א משל, ס'איז געווען אמאל א בחור איז אנגעקומען צו דעם פלאץ געוואלט פארהערן זאגט ער קודם נעם אוועק די זייגער נאכדעם וועל איך אריינקוקן אין די גמרא. היינט קיינער קוקט נישט אויף קיין זייגער, די זייגער איז געווען דעמאלטס די אינטערעסאנטסטע מאשין וואס איז ארויסגעקומען, פונקט ווי היינט להבדיל בחורים וועלן קלאצן אויף אנדערע מין טעכנאלאגישע כלים, איז דעמאלטס געווען די זייגער מיט די משקולת מיט די chain די חידוש פון די בריאה. שוין, ס'קומט ארויס די זייגער קומט ארויס און די ערשטע שאלה וואס די פוסקים האבן אויף דעם זייגער שבת קודש, מעג מען שבת גיין ארויפדרייען די וואג? אז למשל אינמיטן שבת געט זיך א געט א גיי אראפ דאס ענדיגט זיך און מ'וויל די זייגער זאל ווייטער לויפן האט מען געמוזט נאכאמאל דרייען דעם שליסל, ארויפדרייען נאכאמאל דעם גאנצן שטריק, זייגער זאל נאכאמאל אנהויבן צו לויפן. ווי האט מען אנגעשטעלט דעם זייגער? די זייגער האט מען אנגעשטעלט ווייל אין יעדן שטאט איז געווען א גרויסער זייגער, וואס דאס איז געווען רוב מאל אויפן תיפלה, און די פוסקים זענען דן די שאלה צו מ'האט געמעגט נוצן דעם זייגער, אבער דאס פלעגט קלינגען יעדן שעה, און ווען דער זייגער האט זיך אפגעשטעלט, פלעגט מען ווארטן צו הערן דעם קלינג, און דעמאלטס פלעגט מען אנדרייען דעם זייגער, ווייל מ'האט געוואוסט וואו צו שטעלן די שטעקעלעך, און דארט איז געפארן ווייטער. איז די פוסקים דן די ערשטע מאל, מעג מען שבת דרייען דעם דריידל, אז זאל צוריק ארויפדרייען דעם שטריק, אז די וואג זאל ארויפגיין אויבן. איז אן אריינגיין די אריכות. דער די קירכע זייגער איז אויך געווען אנגעשטעלט מיט בענדלעך אויף די וועג מיט משקולות, אבער יענץ איז געווען איינער האט זיכער געמאכט די גאנצע צייט זאל בלייבן לויפן, וואס יענע זייגער איז געפארן פון א זון זייגער. האט די זון זייגער געזאגט ווען חצות איז, האט מען יעדן טאג אנגעשטעלט דעם שטאטישן זייגער לויטן חצות פון די זון זייגער, און לויט דעם האט יעדער אנגעשטעלט זיין זייגער אין טאש, פון דעם איז דאך באקאנט אז אסאך האבן טענות אויף דעם ענין, די אלע וואס דאווענען האבן סוף זמן קרישמע צו דאווענען שיטת קאמארנא ניין אזייגער צוועלף אזייגער מיינט נישט אונזער ניין אזייגער ס'מיינט ניין אזייגער פון יענע זון זייגער מ'האט אמאל מאריך געווען באריכות שוין אין דעם ענין. על כל פנים, די פוסקים דן אין די שאלה אז מ'דרייעט אן דעם זייגער ס'הייסט שבת צו נישט, אן אריינגיין אין די לומדות פון די זאך איז אנגענומען למעשה אין די פוסקים, א תשובת פנים מאירות, א יעבץ, אז אין עיקר הלכה לכאורה וואלט מען געמעגט עס אנדרייען שבת, ווייל ס'נישט קיין שום מלאכה, למעשה מנהג ישראל תורה, מ'האט עס אנגעקוקט ווי א גוי ווי א שבת קעגן נישט קיין שבת'דיגע זאך ווי א מלאכה, קיינער האט עס נישט געטון. ער שרייבט א תלמיד פון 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 די חתם סופר שרייבט איינמאל חתם סופר איז געווען אין בית מדרש אין פרעשבורג איז געקומען א איד ער איז צוגעגאנגען צום זייגער און געגעבן א דריי אינעם זייגער שבת זענען צוגעגאנגען אפאר בחורים מען האט אנגעכאפט יענעם מען האט אים איבערגעלייגט מען האט אים געגעבן מכות רצח זאגט די חתם סופר איז געשטאנען דארט ולא אמר כלום און די בחורים האבן פארשטאנען פון דעם, די חתם סופר שטיצט עס, אז ס'קומט אריין איינער און טוט עפעס אפילו על פי הלכה קען מען אים נישט אויפהאלטן פונקטליך וואס איז אסור, און די פנים מאירות און די יעבץ זאגן דאך קלאר אז ס'איז א מנהג, אבער אז א מזלזל אין כבוד שבת קומט זיך אים גוטע פעטש, אזוי איז געווען, אזוי האט מען געטון ביי אים בית מדרש. על כל פנים, איך זאג עס נאר פאר די מעשה, ס'איז געווען אנגענומען ביי כלל ישראל מנהג ישראל תורה אז קיינער האט נישט אנגערירט דעם זייגער, אפילו מען קען עפעס מפקפק זיין צו א דאורייתא צו דרבנן צו ס'איז אסור צו ס'איז מותר, מען האט אנגענומען די זייגער טאטשט מען נישט שבת קודש ווייל ס'איז געווען א בחינה פון א שטיקל מלאכה. איז דא הייבט זיך אן די צווייטע חלק, האמיר יעצט א זייגער וואס האט א chain און ס'פארט און מ'הערט די זייגער. אבער די זייגער העלפט נישט פאר א איד וואס וויל אויפשטיין פארטאגס לערנען. קוקט אריין אין ערוגת הבושם סימן א' אדער ערוגת הבושם אורח חיים, ווייסט מען אז כלל איז דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען דינען דעם אייבערשטן. איין וועג איז אז מ'איז אויף שפעט ביינאכט און מ'לערנט ביז פיר פארטאגס, ביז פינף פארטאגס, מ'שלאפט איין. אנדערע וועג איז, מען שטייט, מען גייט שלאפן פרי, מען שטייט אויף פרי. דער ערוגת הבושם איז שוין מאריך באריכות וועלכע מהלך אין סימן א' איז בעסער, צו גיין שלאפן שפעט צו לערנען, צו בעסער אויפשטיין פרי לערנען. ס'דא אסאך מהלכים מיט דעם וואס מען דארף טון, די יעבץ שרייבט אין זיין סידור ער גייט שלאפן נאך חצות, ס'דא א שטיקל משמרת שלום שרייבט ער אז היינטיגע צייטן נשתנו הטבע מענטשן קענען נישט גיין שלאפן פרי, פארדעם אסאך רבנים פירן זיך פארקערט אז זייער מהלך הלימוד איז ווען יעדער גייט שלאפן, אלע טעלעפאן calls ענדיגן זיך, דעמאלטס הייבן זיי אן צו לערנען, ערשט און זיי לערנען ביז שפעט ביינאכט, עס איז דא פארשידענע מהלכים אין דעם געווען, נהר נהר הפשט האט מען שוין אמאל מאריך בדיבור געווען, אז היינטיגע צייט וויבאלד ס'איז דא לעקטער איז נשתנה געווארן די גאנצע ענין פון יום ולילה, אמאל נאטירליך ווען ס'איז געווארן טונקל פלעגן מענטשן ווערן מיד און מ'איז געגאנגען שלאפן, אזוי איז געווען און צופרי אפילו די עלות איז געווען זייער פרי איז מען נאטירליך אויפגעשטאנען, דעם האט מען פארענטפערט אמאל דעם יעבץ און יראת שמים וואס רעדט ארום דערוועגן. היינט האט מען געטוישט די גאנצע זאך פון די ביאלאגישע זייגער, מענטשן פירן זיך אויף א זייגער, די די מח איז נישט נישט צוגעוואוינט צו די נאטירליכע זייגער. על כל פנים, א איד האט געוואלט אויפשטיין פארטאגס, אמאליגע צייטן, וואס איז נישט קיין עצה. וויאזוי שטייט מען אויף פארטאגס? איז איין פאטענט איז געווען, מ'האט גענומען א גרויסער וואגשאל און מ'האט געלייגט וואסער, און אין די וואסער איז געווען מער, איינער האט געלייגט א גרויסער שטיין פון די וואגשאל, אנדערע האט געלייגט וואסער. די וואסער האט געוואויגן מער ווי די שטיין, אבער ס'איז אויסגעווען אויסגערעכנט אז ווען ס'טראפט ארויס גענוג וואסער, ס'איז געווען א לעכעלע אין דעם אין די גלעזל, ס'טראפט ארויס גענוג וואסער ווערט די וואגשאל, די שטיין ווערט די וואג מער, און די שטיין האקט ארויף א אייזערנע טאפ, מאכט עס א noise, וועקט מען זיך אויף. ס'איז געווען פארשידענע עצות געווען. אנדערע עצה איז געווען די פוסקים רעדן ארום לגבי שוין אין תרס"ח ווערט ארום לגבי שמחת תורה, אנדערע עצה איז געווען מ'פלעגט אריינלייגן א לעכט, ס'איז געווען אמאל א לעכט זייגער, לעכט זייגער האט געארבעט מ'האט געמאכט א ספעציעלע לעכט וואס מ'האט געוואוסט יעדע שעה וויפיל די לעכט ברענט. מ'האט ארויסגעגעבן א לעכט וואס לאמיר עס אנשמועסן ס'איז געווען יעדע אינטש איז געווען א line. און יעדע אינטש האט געמיינט א שעה. מ'פלעגט וויסן וויפיל אזייגער ס'איז, מ'האט אנגעצינדן דעם לעכט און מ'האט געזען מיט די לעכט וויפיל ס'גייט אראפ האט מען געזען וויפיל אזייגער ס'איז. איז די עצה געווען מ'וואלט למשל אויפשטיין זעקס אזייגער פארטאגס, האט מען אנגעצינדן די זייגער 12 שעה פריער, למשל א דוגמא נאר, א לאנגע לאנגע לעכט, אין די פלאץ וואו ס'איז געווען זעקס שעה האט מען אדער אריינגעלייגט א שטיקל גופרית, אזוי ווי א קליינע mini explosion איז געשען, א קראך, אדער פלעגט טון א אנדערע זאך, דאס האט נישט אויפגעוועקט יעדעם איינעם, מען פלעגט אריינלייגן א נאגל, און אונטן דעם לעכט פלעגט זיין א קופערנע טעפל, און ווען ס'איז געקומען צו יענע שעה האט זיך אויפגעלאזט די וואקס פון יענע שעה, איז די נאגל אראפגעפאלן, ווען די נאגל איז אראפגעפאלן האט עס געגעבן א קלינג אויפן טאפ, יעצט פארשטייט זיך אז snooze button איז נישט געווען, און אויב האט מען פארשלאפן דעם קלאפ איז מען געבליבן שלאפן. אבער דאס איז געווען די פאטענט וואס מ'האט זיך געקענט אן עצה געבן צו וויסן פארשידענע noises און זמנים ווען ס'איז, און מ'זעט די פוסקים זענען דן אין דעם לגבי שבת, יעצט וועלן מיר אויסשמועסן קודם די ערשטע זאך וואס מ'איז דן אין דעם. נאך ס'איז ארויסגעקומען דעם זייגער, די ארגינעלע זייגער מיט דעם רעדל וואס דרייט די שעה, האט מען צוגעלייגט צו דעם רעדל א קליינע bell, וואס די bell האט געמאכט אז יעדע מאל ס'איז געווען א שעה, חוץ דעם וואס די שטריק וואס איז אראפגעקומען האט געדרייט די זייגער, האט מען אויך צוגעלייגט אז יעדע מאל די זייגער, די שעה, האט אנגערירט א צווייטע שעה, האט ער געגעבן מעכאניש אזא האק אויף א גלאק, מ'מוז אנרופן ס'איז דאך געפארן ממילא א גאנצע זאך מיט רעדעלעך, איינס צו געבן א האק אויף א גלאק האט אנגעהויבן צו קלינגען דעם זייגער. איז די פוסקים האבן דאן געהאט די ערשטע מאל די שאלה בזמן תלמידי מהריל, מעג א איד האבן א זייגער אינדערהיים שבת? יעצט לאמיר קודם גיין צו די שאלה ביז פארשטיין וואס די שאלה איז. די גמרא זאגט א אפענע גמרא מסכת שבת, קיינער דעם נישט דן, לכאורה, א גמרא מסכת שבת דף י"ז, אונז פסק'ענען בית הלל, אונז האלטן נישט קיין שביתת כלים. די הלכה איז א מענטש מעג טון אלעס פאר שבת, אפגעזען וואס גייט פאסירן שבת. א דוגמא למשל די משנה זאגט, א מענטש קען עפענען א pipe וואסער פאר שבת, עס וועט רינען אויף אלע פעלדער, עס וועט וואסערן שבת. שבת שבת לערנט מען ארויס פון א ירושלמי, תעשה מלאכה, דו דארפסט טון א מלאכה, תשובת חתם סופר, בית מאיר, די עיקר איסור שבת איז איך זאל עפעס טון, אז איך טו עפעס ערב שבת און א מלאכה געשענט מאליו אין שבת, פאלט לכאורה נישט ביי פאר קיין איינעם ס'זאל זיין א פראבלעם. ס'איז דא א שיטת רוקח וואס האלט יא מ'דארף נישט זיין א שביתת כלים, ס'איז עקסטער אריכות פאר זיך, אין כאן מקומו מער מאריך צו זיין. כ'וועל זאגן א אינטערעסאנטע פסק פון רעבן, עס איז געדרוקט אין תשובות ויען יוסף, פאפא רב פארציילט אז ער האט גערעדט צום רעבן וועגן די נושא אז ס'איז דא א רוקח וואס אסר'ט שביתת כלים, און די שאלה איז אויב מעג מען נוצן א פרידזשידער אין שבת אויב מחמיר אויף דעם מחמיר אויפן רוקח שיטת רוקח, האט דער רבי אים געענטפערט אז דער רוקח וואס זאגט שביתת כלים מעג נישט האבן מעג זיך נישט משתמש זיין מיט א כלי שבת וואס די כלי ארבעט אין שבת, גייט נישט אן ביי קיין פרידזשידער ווייל א פרידזשידער ארבעט נישט. ס'דא א פרידזשידער איז א געהעריגע box א closet, איך בין מיך משתמש מיט די closet, ס'דא א עקסטערע מאשין וואס די מאשין מאכט די closet זיין קאלט, ווען איך האב מיך משמש געווען מיט די שטיקל וואס מאכט קאלט, למשל מען דארף מען דארף ווען איך ווייס אויפהייבן די compressor, דעמאלטס האט מען מיך משתמש מיט א כלי וואס די כלי רוהט נישט שבת, אבער די קלאץ פרידזשידער, די עצם די shelves און די לעדלעך, דאס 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 רוקט זיך אין שבת, פאפא פארשטייט עס נישט געהעריג. אה, היינט איז די יארצייט. איך זיכער גוט. פאפא רב פאפא רב שרייבט אז ער פארשטייט עס נישט געהעריג די די חילוק ווייל למעשה זאגט ער אין די מאשין דרייט זיך דרייט זיך פארשידענע דריידעלעך מ'קען דעם מרחיב בדיבור זיין ס'דא א קרבן סנדל אבער ס'איז נישט די שמועס דא פאר יעצט אויפן מינוט על כל פנים כ'שמועס ארויס די חלק אז אידן האבן דאס איז געווען די ענין פון דעם עצם מאשין אזוי ווייט אז כ'האב פאר א משל די תשובה שבות יעקב עס געהעריג לכתחילה מתיר א מענטש דבר פשוט א מענטש זאל לייגן סם צו הרג'ענען מייזן ערב שבת אפילו ער ווייסט די מייזן קומען ארויס נאר ביינאכט און די מייזן וועלן עסן די poison ביינאכט, ווייל ווי געזאגט פריער, איך קען טון וואס איך וויל פרייטאג, ווילאנג איך טו נישט גארנישט שבת. קענסט לייגן poison פאר די מייז, קיין שום פראבלעם נישט. און אונז גיימיר רעדן פון דעם שפעטער. יעצט לכאורה דא ווי אונז האלטן יעצט, פארוואס נישט? מ'מעג אלעס טון אויב טו איך פרייטאג. לכאורה. אזוי קוקט עפעס אויס דא ביז ווי אונז האלטן יעצט. כדי צו באטאנען, איך זאג עס נאר פאר די אידן די לומדים וואס ווילן עס נאכקוקן, ס'איז דא א תשובת מחנה חיים, איז דא אין ר' חיים סימן כ"ג, א דבר נפלא פון א תשובה וואס פאדערט זיך א עקסטערע אריכות, וואס ער איז מחדש א חידוש אז די אלע זאכן וואס די הלכה איז אז מען מעג שבת טוהן אויב מען האט געטוהן פרייטאג איז נאר ווען מען הייבט אן פרייטאג און ס'ציהט זיך אריין אין שבת, אבער אויב טוה איך עפעס וואס געבט זיך א הייב אן אין שבת און ס'ענדיגט זיך אין שבת, דאס רעדט דאס רעדן נישט חזל. לויט די מחנה חיים די גאנצע ענין פון א שבת זייגער א אפגעפרעגטע זאך, ווייל אויב הייבט מען אן דעם שבת און ס'האט עני זאך אויסגעלאשן ס'גייט זיך אנצינדן נישט דא וואס צו רעדן, נאר אז ס'בלייבט אנגעצינדן די שבת זייגער לעשט עס אויס, לויטן מחנה חיים. כמובן ס'איז א שווערע תשובת מחנה חיים, קען זיין אריינקוקן אינעווענדיג, און כפרות איך שוק עס להארה בעלמא. כפרות אבער וואס דען, אויב איז עס טאקע אמת אז מען קען טון ערב שבת אלעס אין די וועלט, עס רוקט זיך אן שבת, איז לכאו' וואס איז די פראבלעם פון דעם זייגער וואס גיבט א קלינג? די פראבלעם איז אז ס'איז דא א גמרא, די גמרא זאגט אז מען טאר נישט שבת אריינלייגן, מען טאר נישט ערב שבת אריינלייגן אין א מיל וואס די מיל מאכט א קול, טאר מען נישט אריינלייגן קיין ווייץ ערב שבת זאל זיך מאלן אין שבת. השמעת קול, וואס איז עס פון השמעת קול? האב איך נאכנישט געמיינט טעם רבינו חננאל. אונז דער רמ פשט פסק אין די רמא, וואס די רמא פסק'נט אויס אזוי, פשט איז אז אפילו דו מעגסט אלעס טון ערב שבת, אויב מאכט עס א זלזול די שבת, מענטשן גייען דורך און זעען, נישט זלזול שבת, ס'איז א בחינה פון מראית עין, איבער די כל, מענטשן גייען דורך און זעען, קוק אן, הערסט א גערודער, הע הע הע, וואס איז דאס? זינדל טוט מאלן שבת. די רגע דו מאכסט א קול וואס יעדער איינער הערט, און די עולם וועט זאגן, אה, ער האט זיכער געמאכט די מאלעריי אין שבת קודש, פאר דעם טאר מען נישט אפילו פרייטאג עס טון, ווייל די מענטש גייט דורך וועט זאגן אז ער האט עס געמאכט אין שבת קודש. די רמא, די פראבלעם איז אויף משום מראית עין פאר יענעם, די רמא פסק'נט אויס, די יענער וועט אזוי מיינען, מ'וועט באלד אויסשמועסן פונקטליך וואס דאס מיינט, די רמא זאגט אבער א אינטערעסאנטע פסק וואס איז גוט צו געדענקען, אז במקום פסידא יא מותר. אונז האמיר נישט אנגענומען די איסור יענער וועט מיינען אויף א הונדערט פראצענט אבסעלוט, ווייל ס'איז למעשה א מחלוקת צווישן רבינו חננאל און רבינו תם, אונז האמיר עס אנגענומען אויף אזויפיל אז לכתחילה, כפרה אפילו בדיעבד, איז נישט במקום פסידא, טוט מען עס נישט, מ'דארף אייביג אבאכט געבן אז א זאך וואס איז א גרויסע noise, וועט יענער מיינען. א דוגמא למשל, א תשובה שבט הלוי איז שטארק מסופק וויאזוי מ'מעג האבן שבת א generator. א מענטש ווייסט באקאנט א generator מאכט אסאך noise, ס'איז זייער א גרויסע קול ווייל די מאטאר איז נישט געהעריג אריינגעפאקט ווי אין א קאר, ס'מאכט זייער א הויכע גרידער. טא ווי שטייט דער אייבערשטער תשובות צריך עיון וויאזוי מעג וויאזוי מעג מען האבן שבת אפן א generator ווייל לכאורה יעצט האבן מיר דאך א כלל גדול אפילו מען זעט עפעס פרייטאג אויב שבת מאכט עס א noise און איינער גייט דורך שפאצירט דורך און זעט אז עס גרידערט ארום יענע רגע איז די די זאך אויס נו וואס איז די היתר צריך עיון ער זאגט אז מסתמא די היתר איז ווייל ס'איז א פסידא ווייל ס'איז א גרויסע בית מדרש אויפן air condition מוטשעט זיך ארום מיט דעם אבער דאס איז נקודה איין זאך א noise איז א פראבלעם די רגע ס'איז דא א גרידער אנדערע מענטשן קענען מיטהאלטן ס'איז א פראבלעם אוי מ'וועט באלד רעדן פון דעם ענין על כל פנים פון דעם קומט אויס די ערשטע שאלה הייבט זיך אן די שאלה, מען האט ביי זיך אינדערהיים א זייגער, איז דאס איז אמאל זיכער איך צי אן די זייגער פאר שבת און זייגער דרייט זיך אין שבת האבן מיר נישט קיין פראבלעם, ווייל א מלאכה מ'האט פריער געשמועסט א מענטש הייבט אן פאר שבת, אבער יעדע שעה האט דאך יענע מין זייגער געגעבן א קלינג יעדע שעה, און איינער שפאצירט דורך די הויז און ער געבט א הער ס'קלינגט, וואס זאגט ער? ער זאגט לכאורה אז דער האט עפעס פארארבעט מעשים יעצט, עפעס קלינגט דא ביי אים אינדערהיים, אויף דעם תלמידי מהריל האבן געדארפט פסק'נען די שאלה. איז די מהרי ווייל אליין, ער האט געהאלטן אין הכי נמי, מען טאר נישט האבן א שבת א זייגער וואס ארבעט ביי זיך אינדערהיים און קלינגט, וואס מען דארף טון איז, דא איז געווען אמאליגע זייגער ס'איז געווען אזא מין switch מען האט געקענט אויסלעשן זאל נישט קלינגען אינמיטן די נאכט, א מעכאנישע זאך, קיינער האט נישט געוואלט האקן אינמיטן די נאכט, שבת קודש דארף די switch זיין געריקט, די ט"ז ברענגט אראפ דעם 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 מהרי ווייל און דער בדרכי משה אויך אין סימן של"ח. פון די אנדערע זייט איז געווען אמאל זייער א פאפולערע ספר וואס האט געהייסן ספר האגור, דער האגור איז געווען, מ'קען זאגן, די פאפולערסטע ספר ביז ס'איז ארויסגעקומען די שולחן ערוך. זייער א פאפולערע ספר געווען. ס'קוקט זייער ענדליך אויס צו א קיצור שולחן ערוך. דער בעל האגור איז זיין טאטע געווען א תלמיד אויכעט פון די מהריל, און ער שרייבט אינעווענדיג אין ספר האגור שרייבט ער א תשובה פון זיין טאטן. נישט שאלה ס'איז געפרעגט געווארן פון מיין טאטן, מיין טאטע האט געהייסן רבי יודא, די שאלה צו מעג מען האבן א זייגער ביי זיך אינדערהיים וואס קלינגט שבת. און ס'איז זייער כדאי צו הערן יעדע ווארט פון די תשובה, ווייל דער עולם וואס זאגט נאך די תשובה קוקט עפעס אויס האט נישט אריינגעקוקט אין דעם עצם תשובה אליין אינעווענדיג. לאמיך עס מסביר זיין אביסל קלארער. אין די תשובה זאגט ער די ווערטער. אלעס ביסטו גערעכט, אין הכי נמי, מען טאר נישט מאכן קיין שום גרידער שבת ווייל מענטשן וועלן זאגן אז האסט עס געמאכט אין שבת קודש. אבער א זייגער וועט קיינער נישט זאגן האסט געמאכט אין שבת. פארוואס? וואס מיינט א זייגער? א זייגער מיינט, איך דארף נישט מער האלטן קאפ אויפן זייגער, איך האב געמאכט א מעכאנישע מאשין וואס ער גייט מיך זאגן וויפיל א זייגער ס'איז. וואס איז די אויפטו פון א זייגער? האלט יא אליין חשבון, איך האלט נישט ביים האלטן חשבון, איך שטעל עס איינמאל אן און ס'לויפט. פארוואס קלינגט עס יעדע שעה? ווייל ס'לויפט פון זיך אליין. די לשון איז פון די פון די אגור, וויבאלד אמאליגע זייגערס ווי געזאגט פריער האבן זענען געלאפן בערך פאר 48 36 שעה, קומט אויס ווען א מענטש גייט דורך א פלאץ ס'קלינגט א זייגער, וואס זאגט ער? אז יענער האט יעצט אנגעשטעלט די זייגער און אנגעכאפט די שטעקעלע און געשאקלט אז די זאך זאל קלינגען? ער ווייסט אז זייגער איז א מין מאשין וואס כדי די מאשין זאל ארבעטן באופן המועיל איז די פאטענט דערפון אז מען שטעלט עס נישט אן היינט, ווייל אויב וואלט די מענטש ארומגעלאפן צום זייגער און יעדע מינוט גערוקט די זייגער דארף דאך נישט קיין זייגער, אלא מאי א זייגער איז אזא מין פאטענט א טעכנאלאגיע א מין מאשין וואס איז געמאכט אנצושטעלן פאראויס, א מענטש גייט דורך הערט איך גיי די בעסטע מין משל פארשטיין היינטיגע מציאות קען איך אפילו נישט connect ן צו דעם, עס גייט אריין א איד צו איינעם אינדערהיים שבת קודש און הערט המממ וואס איז די גערודער? א פריזער. ער געט א עפען אויף די פריזער פול מיט פארפרוירענע cakes, זאגט ער אים דו שייגעץ האסט אנגעצינדן די פריזער שבת, זאגט ער אים בארואיג דיך א רגע, אויב איך אנגעצינדן די פריזער שבת ווי ארבעט א פריזער? אז איך האב אנגעצינדן די שבת איז עס שוין קאלט, ס'ארבעט, א פריזער ארבעט מען צינדט עס איין מאל אן און ס'ארבעט פאר וואכן, אבער פריזער דארף מען האלטן יעדע צען מינוט אריינפלאגן, איז קיין פריזער נישט. די זעלבע זאך מיט א זייגער, א זייגער איז געווען מ'האט עס אנגעשטעלט איין מאל, ס'איז געלאפן. יא ס'האט זיך געקענט מאכן אז די זייגער איז אויסגעלאפן שבת פון די זעקס פון די chain, האט זיך געקענט מאכן, אבער די סדר איז נישט געווען מ'זאל ארומלויפן א גאנצן צייט און זיך שפילן מיטן זייגער. און די מענטש שפאצירט דורך קיינער טראכט נישט ער האט גערוקט די שטעקעלע פון די זייגער אין שבת קודש, צו דעם איז נישטא די חשש. איך זאג אבער די אגור אינגאנצן אנדערש ווי מ'לערנט עס אין כולל און עס איז אנגענומען די לומדים וואס לערנען דעם אגור, באלד שוין פארוואס איך זאג אזוי, אבער דאס שטייט אינעווענדיג אין די אגור אליין. יעצט, איינמאל אונז האבן דעם אגור, האבן מיר א פסק פון די רמ"א, די רמ"א פסק'ט הלכה למעשה פון דעם אגור בית יוסף, נעמען אן למעשה, להלכה למעשה, אז מען מעג שבת האבן א זייגער וואס קלינגט, וויבאלד קיינער טראכט נישט אז ס'קומט פון מרס ווייל מען ווייסט אז ס'קלינגט, ס'קומט אזוי אנגעשטעלט. איז דא קומט זייער א אינטערעסאנטע זאך, די מהר"י ווייל האט זיך מחולק מיט דעם, איז דא א ספר מסד ירושלים, די מחבר פון די ספר איז געווען א תלמיד פון חתם סופר, און ער איז געווען דער ראב"ד פון פרעשבורג. און ער זאגט, איך גיי ברענגען א ראיה צו די הלכה פון א דברי אגדה. די גמרא מסכת ברכות זאגט די גמרא, מעולם האט דוד המלך, מסכת ברכות זאגט די גמרא אז דוד המלך זאגט, כ'האב מעולם קיינמאל האט ער נישט, איז ער נישט איבערגעשלאפן חצות. וואס איז געווען? כינור איז געווען למעלה ממיטתו של דוד, ס'איז געקומען רוח צפון איז חצות, האט געשאקלט דעם פידל. ווארט א רגע, מעולם, לעולם טייטשט זיך אייביג. קומט דאך אויס ער האט אייביג געהאט א פידל. ווי איין דורך ביז דוד המלך'ס פאלאץ, זיך קענט הערן צו האט געהערט א noise. וואס גייט דא פאר? אלא מוז מען כרחך זאגן אז יעדע זייגער וואס מען שטעלט אן, פארשטייט דער מענטש אז יעצט טוט ער גארנישט, ווייל אויב איז עס א זייגער קען איך יעצט נישט באבערן, ווייל אויב באבער איך בין איך דאך אויף. אלא מאי אז א זייגער וואס פייפט מוז זיין איך טו גארנישט. אזוי מיט דברים פשוטים עד מאוד. פאר דעם צריך עיון זאגט ער אויף די מהר"י ווייל וואס אסר'ט ווען ס'איז א אפענע גמרא אז דוד המלך האט געהאט די ערשטע וועקער זייגער. איז דאך ממש איז דאך ממש איז דאך ממש א פראבלעם. דאס איז פונקט פארקערט, הערט זיך פונקט פארקערט. יארן שפעטער, א דערלינער רב פון תשובת בית ישראל פאר דערלינער רב געווען רב שייע קערעסטירער'ס איידעם. א תלמיד פרעגט אים אן, אמאליגע זייגערס, וועקער זייגערס, פלעגט נישט האבן ווי היינט עלעקטראנישע זייגערס אז מען קען מאכן AM PM. so למשל א מענטש האט אנגעשטעלט ער וויל אויפשטיין פינף אזייגער פארטאגס, האט ער געלייגט ביי די פינעווער האט ער געלייגט די קליינע שטעקעלע. די פראבלעם דערפון איז געווען אז אויב שבת איז געווארן פיר אזייגער, האט אנגעהויבן שוין צו קלינגען זיין זייגער פיר אזייגער פיר אזייגער פרייטאג, כ'מיין שבת, פיר אזייגער ערשט וואס עס האט אנגעהויבן צו קלינגען PM. עכט האט ער געוואלט אויפשטיין פארטאגס AM. איז געווען די עצה אז מ'פלעגט דארפן רוקן א שטיקל, וואס די שטיקל האט געמאכט אז יעצט זאל עס נישט פייפן, נאר נעקסטע מאל ס'גייט קומען זאל זיך עס פייפן. א תלמיד פרעגט אמאל צו ער מעג עס רוקן אין שבת. זאגט ער דארטן תח ווי זאגט ער אינמיטן די תשובה זאגט ער זייער שיין, די פאר מ'גייט אריינגיין שבת זייגער וועט ער זאגן לאמיר רעדן א גמרא, די גמרא זאגט דאך קלאר אז דוד המלך האט זיך אנגעשטעלט א שבת זייגער און האט נישט געהאט קיין פראבלעם מיט א שמועס קול, איי די מהר"י ווייל, זאגט ער א מורא'דיגע חידוש, דא קומט אריין אביסל קערעסטירער מלוה מלכה, זאגט ער זייער זאגט ער זייער שיין זאגט ער אזוי, אז דוד המלך געפינען מיר אונז, ער ברענגט ער ברענגט נישט קיין מראה מקום אבער איך האב געטראפן אסאך מראה מקומות אויף דעם, אז דוד המלך האט האט דאך די אייבערשטער געזאגט אז ער גייט שטארבן שבת. פאר דעם דוד המלך שטייט אפאר ספרים תורה ומצוות און אנדערע, ער פלעגט נישט עסן קיין סעודה שבת, ווייל די רגע ער האט געגעסן, יענע רגע האט ער געקענט שטארבן, ער האט געמוזט לערנען א גאנצן צייט. אויב האט ער נישט געמעגט עסן האט ער נישט געמעגט שלאפן אויך. אויב האט ער נישט געמעגט שלאפן, האט ער געדארפט קיין וועקער זייגער. זאגט ער דאס האט ער געדארפט א וועקער זייגער א גאנצע וואך, וויבאלד שבת האט ער דאך נישט געגעסן, איז דאך אוודאי נישט געשלאפן, און פאר דעם האט מען מלוה מלכה, ווייל וויבאלד דוד המלך האט נישט געקענט עסן א גאנץ שבת, האט מען זיך געמוזט משלים זיין, איז געווען די השלמה איז געווען מלוה מלכה, דאס איז דוד מלכה משיחה. און וועגן דעם איז דא אסאך פארענטפערן מיט דעם, די באקאנטע שלמה המלך, דוד המלך איז אוועק ביי עצרת, עצרת איז אויסגעקומען שבת דעמאלטס יענע יאר מוז דאך זיין, ווייל די אייבערשטער האט געזאגט עס זאל זיין שבת, האט שלמה המלך געהאט צוויי שאלות, איין שאלה איז געווען אז די טאטע ליגט בחמה, צו ער קען רוקן דעם טאטן לאחר מאה ועשרים, צווייטע שאלה איז געווען הכלבים רעבים, די כלבים זענען הונגעריג, וואס איז די קשר? קשר איז זייער פשוט, ווייל אויב איז אמת אז יעדע שבת האט ער געפאסט, האט ער נישט געמוזט געבן צו עסן פאר די בהמות און חיות, ווייל געבן באמת פאר בהמות און חיות איז דאך נאר דווקא, אבער אויב עסט ער נישט, לכאורה, איך ווייס מ'קען פרעגן צער בעלי חיים, אבער לכאורה דארף ער נישט געבן קיין עסן. שלמה המלך האט געוואלט מעורר זיין די סנהדרין, אז קוק וואס קוק וואס טוט זיך דא, די כלבים זענען דאך רעבים, איז דאך א סימן אז טאטע האט יא געפאסט, וואס האט ער געפאסט? ווייל ער האט געלערנט, און ער האט יא געלערנט, ווי אזוי דאס קען פאסירן, איז געווען א חלק פון די שאלה געווען, אבער כמובן אזוי זאל עס זיין אז וועגן דעם מלוה מלכה איז א גרויס ענין, ווייל מען דארף מתקן זיין סעודת שבת, פאר דעם שטייט אין פארשידענע קאזשניצער מגיד'ס אייניקל און פארשידענע אנדערע, פאר דעם האט רבי געוואלט מבטל זיין תשעה באב שחל בשבת, ווייל רבי איז דאך געווען אסון בית דוד מהפך בזכותו לדוד, און דוד המלך סעודה איז דאך געווען מלוה מלכה איז דאך געווען זיין שבת, נו אויב וועט מען גיין שבת שטופט אוועק תשעה באב, וויל נישט מלוה מלכה אוועק שטופן, דוד המלך האט גענומען דעם שבת און אריינגעפאקט אין מלוה מלכה, ס'איז אלעס דרך אגדה. אבער זאגט ער פאר דעם קען מען נישט האבן קיין ראיה. איי זאגט דער דאלינער רב, איז אלעס געזאגט געווארן נאר דוד המלך האט באקומען פון אייבערשטן דעם די נביאה אז ער גייט שטארבן שבת. אבער עס איז דאך געווען א זמן וואס דוד המלך האט עס נישט געוואוסט. איז ביז דעמאלט האט ער דאך יא געהאט די פידל, און די פידל האט דאך יא געקלינגען שבת, ווייל ער האט דאך יא געשלאפן שבת. וויאזוי קען זיין א פידל? לכאורה לויט מהרי ווייל איז דאך דא א קול. זאגט דער דאלינער רב א מורא'דיגע יסוד ס'איז נוגע פאר יעדן איינעם א מוסר, זאגט ער אזוי, אונז זעהן מיר דאך אין די רמא אז במקום פסידא מעג מען מאכן א קול. איז דען דא א גרעסערע פסידא א איד זאל אויפשטיין פארטאגס לערנען און ער און די פאר בלעטער גמרא פארלירט ער? די גרעסטע פסידא. איז קלאר אז מען מעג מאכן א noise במקום פסידא פאר לימוד התורה. איי אויב אזוי דעמאלטס יעדער מעג אנשטעלן א וועקער זייגער אין שבת? זאגט ער א מורא'דיגע חידוש זאגט ער. ס'איז א תשובת בית יצחק, א איד פרעגט אים דער בית יצחק, דער לעמבערגער רב, פארוואס מעג מען נישט רעדן פון קיין טעלעפאן שבת? זאגט די זאגט די בית יצחק אין די תשובות, ווייל א טעלעפאן איז א השמעת קול, ס'מאכט א קול. איי זאגט די בית יצחק, אפשר איך אנטראג יענעם א שידוך, און אנטראגן א שידוך איז דאך א מצוה, און א מצוה איז דאך מותר השמעת קול לויטן ירושלמי, סאו אפשר מעג מען אנטראגן שבת א שידוך. זאגט די בית יצחק אז ווען איך בין זיכער ווען אלס שדכן אז די שידוך וועט מען טאקע אנטראגן און ס'וועט טאקע געשען, מעג מען ווייל ס'איז א מצוה. אבער אסאך שידוכים וואס מ'טראגט אן געשענט נישט, איז דאך עס א ספק מצוה, ספק מצוה איז נישט מותר. זאגט דער דאלינער רב אזוי, דוד המלך, ווען ביי אים האט געפיפן זיין וועקער זייגער, איז ער אייביג אויפגעשטאנען. האט ער געהאט א רעכט צו מאכן א וועקער זייגער, אפילו די וועקער זייגער קען זיין אזא חשש פון השמעת קול, ווייל ס'איז געווען א מצוה און הפסד. זאגט ער, אונז קליינע מענטשעלעך האבן מיר א snooze button, און אסאך מאל ס'פאר זאגט מען ווייס איך וואס זאגן, וועט שוין מארגן, וישן ויחלום שנית, איז דאך יעדע noise זאגט ער א ספק, וויבאלד ספק אונז האבן מיר נישט די היתר וואס דוד המלך האט געהאט, דעם שטימט זייער גוט די גמרא, לעולם איז דוד המלך אויפגעשטאנען, דאס איז געווען די היתר און די סיבה פארוואס ער האט געהאט א רעכט צו קענען אנשטעלן דעם זייגער, אבער עס איז אלעס געזאגט געווארן נאר לויטן מהרי ווייל, אבער באמת לויט ווי פריער געשמועסט עיקר הלכה נאמר דאך אן למעשה ווי די אגור אז א מענטש שטעלט אן א זייגער און ער ווייסט אז ס'קומט פון פאר שבת איז נישט קיין שום פראבלעם. דאס איז פשוט פאר די הקדמה, יעצט קומט אריין אביסל די שאלה פון וועקער זייגער ווי עס האט זיך געגרינדעט, די ערשטע שאלה פון וועקער זייגער איז געווען אין יאר תרכ"א, איז געווען אמאל פלעגט מען נוצן די לעכטיגקייט איז געווען פון געז, און די געז איז געווען זייער טייער, פלעגט זיין איינגעפירט אין אלע שטעטלעך אין די אלטע היים, ס'פלעגט זיין א שבת גוי פלעגט ארום גיין שבת קודש אין די בתי מדרשים זיכער, און אויסלעשן אלע געז לאמפן, ווייל ביינאכט האט מען געדארפט האבן געז, ס'איז געקומען אינמיטן טאג איז געווען גרויסע פענסטערס, מ'האט נישט געדארפט האבן קיין לעכטיגקייט, א שאד די געז, ס'איז געווען געלט פאר קהל, מען האט אויסגעלאשן אז די רבנן מעג מען טוהן מיט א גוי לצורך הפסד ולצורך רבים האט מען אויסגעלאשן די געז. איז געווען א אינגערמאן, דער אינגערמאן האט געהייסן, איך זאג אפ זיין נאמען ווייל ס'איז געדרוקט זיין נאמען, ער האט געהייסן לוזי, אזוי האט מען אים גערופן, ער איז געווען דער רב, ער איז געווען דער זון פון דער וואלערשטיינער רב. ער איז אויפגעקומען מיט א פשוט'ע פאטענט. ער האט גענומען א זייגער, דער אלטער זייגער וואס פריער געשמועסט איז געווען מעכאניש, ס'איז געפארן מיט springs און ס'האט זיך געדרייט, און ער האט געמאכט די זייגער זאל ארבעטן אז יעדע שטיק צייט וואס די זייגער גייט דורך און ס'קומט למשל צו א איינס אזייגער למשל, אנשטאט זאל געבן א ריק א שטעקעלע וואס די שטעקעלע זאל release ן א spring זאל געבן א האק אויף א גלאק, האט די spring וואס איז געווארן released געווען אזויווי א דעקל, ס'האט זיך געגעבן א גיי ארויף אויפן pipe, און די pipe האט זיך געגעבן א לעש אויס. ער איז אויפגעקומען מיט א מעכאנישע וועג, נישט קיין עלעקטראנישע, א מעכאנישע וועג צו צומאכן א pipe. ווען די זייגער האט זיך געדרייט, ער האט גענומען א גרויסע זייגער, און אנשטאט די זייגער זאל געבן א ריק א שטעקעלע, וואס די שטעקעלע זאל געבן א ריק א גלאק, האט ער צוגעלייגט א אנדערע רעדל, און די רעדל האט געגעבן א מאך צו דעם דרייער. יעצט די שאלה איז געווען, דברים פשוטים, וואס מעג מען עס, מעג מען עס טון שבת קודש צו נישט? די אויפטו געבן, נישט דארף האבן קיין גוי, קיין אמירה לעכו"ם, ממש א מחיה, צו מעג, צו מעג, צו מעג עס טון צו מעג עס נישט טון. האט דעמאלטס אנגעפרעגט, און ס'איז געווען א רב אין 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 דייטשלאנד פון די גרעסטע רבנים דעמאלטס, ס'איז געווען די בעל מלאכת שמים, אונז קען מען פון פון הלכות סתם. ברענגט אסאך אראפ זיינע פסקים, ער האט געמאכט זיין זון האט געמאכט ספר זכר שמחה תשובות, ער פרעגט אן דעם טאטן דארטן צי מען מעג עס מאכן שבת קודש, יעצט דא קומט די ערשטע מאל אריין א שאלה וואס מען וועט אויסשמועסן מען וועט גוט פארשטיין ווייל דאס איז לכאורה די עיקר יסוד פון דעם שבת זייגער. יעצט האלט מען איין זאגן ערב שבת מעג מען אלעס טון, איינמאל מעג מען נישט טון אויב ס'איז דא א קול וועלן מענטשן מיינען אז ס'איז יעצט געטון. און איך חשב איז דא א אינטערעסאנטע הלכה וואס קיינער איז נישט מחולק און דאס איז ס'דא א אין סימן רס"ה איז דא א הלכה, די הלכה איז א מענטש האט א לעכט וואס די לעכט ברענט, טאר מען נישט אריינלייגן אפילו ערב שבת וואסער אין די לעכט אז זאל זיך אויסלעשן א ספעציפישע צייט אדער אויסלעשן פריער. ונלאו כל חכמי לב, פארוואס נישט? לכאורה האב איך פריער געשמועסט איך מעג טון אלע מלאכות ערב שבת, איך טו נישט גארנישט. אנגענומען אין די פוסקים סך הכל נאכן לערנען די מגן אברהם תוס' מסכת און תוס' אין קירה און לערנען ישועות יעקב איך צאמנעם פארן עולם אין איין ווארט. יסוד קומט אויס איין יסוד. א יעדע מאל וואס די זאך וואס דו טוסט ערב שבת איז אזא זאך וואס קוקט נישט אויס פאר דיך ווי דאס איז אן עבירה, עס קוקט אויס אביסל א זאך וואס איז מעג לכתחילה טון, בנוסף איז עס א מין זאך וואס מען קען מיט די פעולה צוקומען צו א איסור דאורייתא, טאר מען נישט טון אפילו ערב שבת אויך. דאס טייטשט אזוי, אויב וועט מען לאזן אריינלייגן וואסער אין א לעכט, האב איך מורא דער מענטש וועט קומען אין שבת, וועט זאגן, אין שבת אריינלייגן וואסער אין א לעכט, נישט קיין פראבלעם, איך טו גארנישט, איך לייג אריין וואסער, איך לעש נישט יעצט אויס, איך גיי זיך אויסלעשן, וואס וועט געשען? געשען וועט זיין דער מענטש וועט אריינגיסן די וואסער, און אינמיטן גיסן וואסער וועט ער געבן א גיס אן די לעכט, באמת אויסלעשן די לעכט, אזא מין מלאכה ערב שבת וואס מען כאפט נישט אז די ערנסטקייט דערפון, און ס'קען צוקומען צו א דאורייתא, אזא מין מלאכה טאר מען נישט טון אפילו ערב שבת אויך, ס'איז א אויסנאם. איז די פראבלעם איז דא, לאמיר אריינגיין אין די שאלה, אונז האמיר דא א gas pipe, מיט די געז גייען מיר לייגן א זייגער, וואס די זייגער גייט מאכן זאל זיך אויסלעשן די gas pipe אין שבת. איז דאך עס גארנישט אנדערש לכאורה ווי אריינלייגן וואסער אין א לעכט זאל זיך אויסלעשן אין שבת. וואס איז איינס מיטן צווייטן? כ'דארף דארף מורא האבן אז דער מענטש וועט קומען אין שבת קודש און געבן א דריי און אויסלעשן, פונקט ווי ער וואלט עס ווען געטון מיט די וואסער. דאך לכאורה א מורא'דיגע שטארקע צוזאמשטעל איינס מיט די צווייטע. איז וויאזוי געבט מען זיך דא אן עצה? קומט דער טאטע, דער וואלערשטיינער רב, און איז מחדש א פאטענט אויפן שבת זייגער. זיין פאטענט איז אז מען זאל נוצן די שבת זייגער א גאנצע וואך. יעדע מאל אין בית מדרש וואס מען וועט וועלן אויסלעשן די געז, זאל מען אייביג נאר נוצן עס מיט א שבת זייגער. אזוי וועט דער מענטש קיינמאל נישט צוקומען צו טון אויף א צווייטע וועג, ווייל די וועג אין די בית מדרש ארבעט אז די סוויטש איז די וועג. האב איך קיינמאל נישט מורא ער וועט קומען אין שבת מאכן א אנדערע פעולה, ער וועט אויסלעשן די געז בידיים למשל, ווייל דא ארבעט עס נישט. אנדערע אזוי מ'וועט אראפברעכן למשל אלע דרייערס פון אלע געז לאמפן, און די איינציגסטע וועג מ'וועט קענען אויסלעשן א גאנצע וואך איז זיין מיט א זייגער, האב איך נישט מורא ער וועט צוקומען אויף א צווייטע וועג, און ס'איז א מורא'דיג גוטע פאטענט. יארן שפעטער שרייבט דער באנעט רב אין א תשובה, כ'פארשטיי אפילו נישט וואס די שאלה איז. ווער? כ'פארשטיי אפילו נישט וואס די שאלה איז. דער באנעט רב זאגט אזוי, דארט איז געווען א מעשה, גיסן וואסער האב איך מורא ער וועט גיסן וואסער. דא לעשט אויס די פייער. וועלכע איד אין די וועלט גייט צוגיין צו א פייער אויסלעשן? אויב יא, דארף איך אוועקנעמען אלע קאר שליסלעך און עפענען א קאר. האסט אנגעהויבן לכתחילה פריער זאגן אזוי, אז מען דארף אזא מין מלאכה וואס די מענטש כאפט נישט די הארבקייט דערפון, און ס'איז באמת נישט הארב, נאר וואס דען, ער צוקומען על פי טעות הדאורייתא, דאס טאר מען נישט טון, אבער דא ווען א מענטש זעט צושפאצירן אין שבת קודש צום געז לאמפ און דרייען איז עם הארץ, אטו בשבתין אז כ'רעד דאך נישט פון אזא מין זאך. יעצט למעשה די צייט נאך די געז זאך קומט ארויף א נייע מין פאטענט וואס דאס איז לכאורה די ערשטע שבת זייגער וואס די פוסקים רעדן, ס'האט געארבעט, איך האב מיך אויך געמוטשעט זייער לאנג צו פארשטיין ווי דאס ארבעט, ביז א שטיק צייט צוריק, אנא השם לידי א איד וואס האט דאס האט מיר עס געוויזן, ס'קאסט א ים מיט געלט, די זייגער וואס צינדט אן א לעכט, ס'קאסט א ים מיט געלט, ווייל ס'איז א זייער א היסטארישע אנטיק זאך, און איך האב עס קיינמאל נישט פארשטאנען די תשובה מהר"ם שיק ביז כ'האב עס געזען, און כ'וועל זאגן פאר מיין דעם עולם פאר די בעסטע וואס איז שייך ווי עס האט געארבעט און ס'האט אויסגעקוקט. די צייטן אין יענע תקופה, לאמיר אויסשמועסן בערך 300 יאר צוריק, איז אויפגעקומען איינער מיט אזא מין פאטענט, כ'וועל עס מאכן די בעסטע וועג וואס איז שייך. מ'האט געמאכט א זייגער, וואס די זייגער איז געווען א מעכאנישע זייגער מיט א ספרינג, מ'האט אנגעצויגן זייגער מיט א ספרינג און ס'האט געמאכט זיך דרייען די צייט. חוץ דעם וואס די זייגער האט געקענט קלינגען, דאס הייסט אז יעדע שעה וואס איז דורכגעגאנגען האט עס געגעבן א קלינג, אדער האט מען געקענט לייגן א ספעציעלע אייזן אויף א certain פלאץ ס'האט אנגעהויבן צו קלינגען הויך, האט עס געהאט נאך א אינטערעסאנטע מעכאניזם, מ'האט גענומען א רעוואלווער, א gun, און מ'האט אפגעשניטן פון דעם gun די אונטערשטע שטיקל ווי מ'האלט די הענט, און די אויבערשטע שטיקל ווי ס'קומט ארויס די קויל. מ'האט נאר געלאזט די button, די קנעפל, מיט אינמיטן ווי מ'לייגט אריין די קויל אין אויוון. מ'האט אנגעצויגן דעם רעוואלווער. איינע פון די זאכן וואס ס'האט געטון ווען ס'איז אנגעקומען צו יענע שעה וואס ס'דארף געבן א, האט עס געגעבן א שלעפ דעם צינגל פון די פון די רעוואלווער. און די רעוואלווער האט געגעבן א שאס. אבער אין די רעוואלווער האט מען נישט אריין קיין bullet חלילה, ווייל דאס איז געווען א פיקוח נפש, מ'האט אריינגעלייגט סתם אויפרייס מאטריאל. אונטן פון דעם פון די gun איז געווען א לעכט. די לעכט איז געווען ליגעדיג ממש אונטער די פלאץ וואו ס'האט געגעבן א פונק פונעם רעוואלווער, און מ'האט אנגעטונקען דעם עק פון דעם פון דעם לעכט מיט א מיט א זאך וואס ברענט, א מין liquid וואס ברענט. ווען ס'איז אנגעקומען צו די זייגער וואס יענער האט זיך געוואלט אויפוועקן, האט פאסירט עס האט אנגעהויבן צו קלינגען, נאכדעם האט דער רעוואלווער געגעבן א שאס, עס האט געגעבן א צינד אן דעם לעכט, און די לעכט פון די אויפרייס האט זיך געגעבן א שטעל אויף, שטייעדיג. די אויפטו איז געווען פון דעם, א איד איז אויפגעשטאנען פארטאגס, לאמיר נעמען א איד אויפשטייט אויף דריי אזייגער פארטאגס, דריי יאר צוריק, עס איז חושך ואפלה, גארנישט, סאך באטאמטער מען שטייט אויף, איז דא א, עס איז א לעכטיגע צימער, איך בין מיך צוגעוואוינט צו דעם, מיט א light, נישט געווען אזא זאך אמאל. עס איז געווען א גאר א גרויסער פאטענט, און אלע תלמידי חכמים האבן זייער שטארק געוואלט שאפן די זאך. אז מען איז אויפגעשטאנען שבת צופרי און מען האט געוואלט לערנען, ספעציעל ס'איז געווען די ווינטער שבתים, און אלע פוסקים וואס רעדן זיי זאגן קלאר אז די סיבה פונעם שבת איז געווען לקום לאשמורת פאר לימוד התורה, און די שאלה איז געווען דא, גאנץ רעכט א מענטש זאל נעמען א זייגער און זאל קלינגען אין שבת, מ'האט שוין געהערט א היתר, די היתר איז אז יעדע איינער ווייסט אז מ'שטעלט אן דעם זייגער, אבער וואס טוט זיך, מעג מען אנשטעלן א זייגער ס'זאל געבן א קלינג און אנצינדן א לעכט אין שבת קודש? איז לכאורה וואס פאר די שאלה, מ'האט פריער געשמועסט קלאר א מענטש האט א רעכט ערב שבת צו טון יעדע זאך אין די וועלט אז ס'זאל ארבעטן אין שבת, וואס איז בכלל די פראבלעם? יעצט דער שואל אויף די שאלה איז געווען געהייסן רב זוסמאן סופר, ער איז דער שואל אויף די שאלה, איז געווען רבי יואל אונגאר'ס אן איידעם, וואלט רעדן אביסל מער זיין היסטאריע און פארשטיין וויאזוי ער איז געקומען צו דעם לעכט, ער איז געווען דער שואל האט געפרעגט זייער אסאך רבנים די שאלה, און די ערשטע וואס געפרעגט די שאלה איז געווען, ער האט געפרעגט דעם שאלה פונעם רמ שיק, יעצט ער אליין כשלעצמו, דער רב זוסמאן, ער האט געהאלטן אז מען מעג אנשטעלן דעם זייגער שבת, ווייל ער האט געזאגט אזוי, וואס איז די גאנצע חשש פון אנשטעלן א זייגער שבת אז מ'זאל נישט מעגן מאכן קיין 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 noise, די תירוץ איז כ'האב מורא עס וועט מאכן א קול איינער וועט מיינען עפעס, אויף דעם האבן מיר דאך א אלטע היתר אז א זייגער מיינט קיינער גארנישט, סאו דא האמיר אויך א זייגער, אונז האמיר דא א זייגער קומט אויס כ'האב נישט קיין פראבלעם מיט חשש איינער וועט עפעס מיינען אז ס'איז געשען שבת, האבן פריער געשמועסט אז יעדע זייגער מיינט קיינער נישט אז מ'האט געטון די מלאכה אין שבת. אבער וואס ער האט אבער נישט געענטפערט לכאורה איז, וואס העלפט דאס מיט די שאלה מ'האט פריער געשמועסט אין סימן רס"ה די א פסק הלכה א יעדע מין זאך וואס איז קל ביי א מענטש צו טון, און מען קען טון א איסור דאורייתא בטעות, טאר נישט ווערן געטון שבת. לאמיר עס אויסשמועסן. די זייגער מיט די מיט די לעכטל איז ממש די זעלבע מציאות ווי די שאלה מיט די וואסער. פארוואס מיינט א מענטש אז ער מעג אריינגיסן וואסער אין לעכט? די תירוץ איז ווייל ס'איז א גרמא. יעצט אויפן מינוט געשענט נישט גארנישט, ער גיסט אריין וואסער יעצט אין די oil, אז ס'גייט זיין א האלבע שעה ארום גייט זיך עס אויסלעשן, פארדעם מיינט א מענטש אז אז ס'איז קאלט די זאך. אויב אונז האמיר דא א לעכט און דער מענטש קען גיין אין שבת קודש און אנשטעלן דעם זייגער, און ס'וועט לכבוד דעם זיך אנשטעלן אנצינדן אין שבת, פאר דעם מענטש איז קל אנצושטעלן א זייגער וואס וועט אין א האלבע שעה ארום אנצינדן א לעכט. די פאריגע מעשה איז געווען די חשש פון נישט צודרייען די געז, עס איז ענליך אז קיינער טוט דאס נישט. אבער דא האבן מיר א זייגער, די זייגער איז געבויט א מעכאנישע זאך, איך קען יעצט טון אפאר דרייען אפאר דרייערס, און ס'צינדט זיך אן די זייגער צינדט זיך אן דריי שעה פון יעצט. דאס איז ביי א מענטש זייער ענדליך צו די שאלה, א מענטש גיסט אריין וואסער, און ס'וועט זיך אויסווישן דריי שעה ארום, אזוי האט רב זוסמאן געהאלטן, דאס איז די שאלה פון דעם זייגער. זאגט רב זוסמאן אין די תשובות אז קיינער טאר עס נישט טון, ווייל יעדער איינער ווייסט אז מען רירט נישט צו צום זייגער. פונקטליך וואס פשט פון די ווערטער איז, האט תשובות מחסיד זיך נישט אריינגיין אין דעם פונקטליך, צו ער איז מסביר פונקטליך וואס דער רב זוסמאן מיינט מיט דעם. על כל פנים, די שאלה קומט אן צום צום רמ שיק. דער רמ שיק אין אורח חיים סימן קנז איז דן אויף די שאלה. קודם זאגט דער רמ שיק די ערשטע תירוץ, זייט ווען קען מען צולייגן ריש סמך חי מיט וואסער צו אלע אנדערע שאלות צו חשבות? מ'איז נישט מדמה קיין גזירות, מ'טראפט עפעס א מעשה, אונז פארשטייען מיר נישט יענע מעשה, ס'האט מיט אונז גארנישט, לייג עס נישט אריין. למעשה דער רמ שיק האט האט אנגעפרעגט פון זיך אליין, ווייל ס'איז א שווערע שאלה, און תלמידי חכמים האבן אנגעהויבן צו קויפן דעם זייגער, אינטערעסאנט אסאך מענטשן האבן עס געהאט די זייגער, אזוי קוקט אויס, אין היינטיגע צייטן איז דער זייגער א יקר המציאות, ס'ווערט שווערע רבבות פון געלט, כ'ווייס נישט ווי אלע זייגערס זענען נעלם געווארן, אבער ס'איז געווען זייער א good going item די זייגער, על כל פנים, די אבער ס'נישט צו לאנג צוריק, על כל פנים מער פון 200 יאר צוריק, על כל פנים, געגאנגען דער רמ שיק און האט אנגעפרעגט די שאלה פונעם שואל ומשיב. ער האט געפרעגט דעם שואל ומשיב מעג מען אנצינדן דאס ערב שבת? קומט דער שואל ומשיב און ער קומט אריין מיט גאנץ א אנדערע, שואל ומשיב איז א גאון עולם א עילוי נפלא, קומט דא אריין פון אן אנדערע מקום אינגאנצן. אונז גיימיר גראד צוגיין צום point, אן אלע הקדמות, צום point. פרעגן דעם עולם אזא שאלה, אז מ'האט א היינטיגע שבת זייגער, און ס'האט נישט קיין איין ציינדל, ס'האט נישט קיין איין גרין רויט, ס'האט plain א זייגער, און אונז האמיר יעצט ס'איז צוגעפלאגט צו א hot plate, און די hot plate איז אויסגעלאשן. וואס איז די עוולה און די עבירה פון אריינלייגן א גרינע שטיקל זאל זיך אנצינדן צוויי שעה פון יעצט? אויב איז דאס א דאורייתא, יענע רגע קומט אויס, דארף מען זיך אפשטעלן דא און אונז דארף מיר אסר'ן דעם שבת זייגער, עס צינדט זיך אן א לעכט, מען האט פריער געשמועסט אז יעדע זאך וואס איז קל ביי א מענטש. און אויב מען טוט עס אין שבת איז מען עובר א איסור דאורייתא, טאר מען נישט טון פרייטאג אויך נישט. אויב וועט מען נאר מחדש זיין אז אריינלייגן א גרינע שטיקל אין א שבת זייגער איז א דרבנן, אפילו מען לייגט אריין אין שבת דרבנן, יענע רגע איז אייביג מותר צו מאכן א שבת זייגער וואס צינדט אן א לעכט, ווייל אפילו א מענטש וועט זיך טועה זיין ער וועט אנצינדן דעם דעם דרייער און דעם זייגער אין שבת רחמנא לצלן, וויבאלד עס איז נאר עובר א איסור דרבנן האט מען נישט חושש געווען דעם איסור פון ערב שבת פון פרייטאג. און די שאלה איז וואס איז אריינלייגן א גרינע שטיקל אין א זייגער? סאו לאמיר אביסל אויסשמועסן אביסל מציאות הדברים. תשי א איז געווען א איז געווען א שאלה אין ירושלים, געווען איז א מוהל איז געקומען מיט א אין עפעס א פלאץ נישט קיין עירוב, איז ער געקומען צו א ברית, און ער האט זיך געכאפט אינדרויסן פון די טיר איז ער געטראגן פון יצחק נישט צו רבים נישט צו רבים כ'ווייס נישט פונקטליך וואס די חשבון איז געווען, ער האט געטראגן אן א עירוב. איז ער געגאנגען געטון א נארישקייט, נישט אריינגיין אין די הלכה פארוואס ער האט געטון א נארישקייט, ער האט ארויסגעווארפן די מעסער פון טאש ממש ביים טיר. איז געווען אויסגעבראכן מחלוקת צווישן די רבנים צו דא א וועג אריינצוברענגען די מעסער אין בית מדרש מיט א magnet. נעמען א מאגנעט און מיט לייגן די magnet די אנדערע זייט פון די טיר. יעצט די איך האב נישט אריינגעברענגט די מעסער אין בית מדרש, סא אריין דורך די magnet. וואס וואס איז די שאלה? וואס זאל איך זאגן אז ס'איז בעסער אדער ס'איז ערגער? ווייל ס'איז דא אן הלכה וואס הייסט א גרמא. פונקטליך וואס מיינט א גרמא קען מען דען מרחיב בדיבור זיין א לאנגע צייט, אבער די שפיץ פון ס'קען וואס ס'קען מיינען א גרמא, א מחלוקת של מגן אברהם און אבן העזר וואס דאס מיינט פונקטליך, אבער די בעסטע וועג עס מסביר צו זיין איז, אויב איך טו א פעולה וואס נאך א זאך העלפט ארויס די פעולה זאל געשען, דעמאלטס האב איך נישט געטון ווי מ'זאגט, איך האב נאר געמאכט אז יענע פעולה זאל ארבעטן. ס'איז אזוי, איך לייג די magnet, ס'איז מיין דזשאב. די magnet פארארבעט מעשים מיטן מעסער. נישט אז איך בין געגאנגען און איך האב אריינגעלייגט די מעסער. נישט קיין יודא ריכטער, א אנדערע דוגמא וואס די מגן אברהם רעדט, די מגן אברהם'ס מעשה. אמאל איז געווען א גרויסע זאך מ'האט גענומען פאר רפואה האט מען געמאכט leeches, עליקות. עליקה מיינט א ווארעם וואס גייט לייגט ארויף ביי די בלוט און ס'עסט און עסט און עסט בלוט. איז די שאלה איז אין שבת קודש א מענטש לייגט ארויף אויף זיך אן עליקה, צו איסור דאורייתא צו איסור דרבנן. מען קען זאגן ס'איז א איסור דאורייתא ווייל למעשה האט ארויסגעקומען יעצט בלוט, אדער קען מען זאגן ניין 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 ניין, דו לייגסט ארויף אן עליקה, די עליקה פארארבעט שוין וואס ער דארף פארארבעטן. יעצט די שאלה איז ווען ס'קומט צו א גרמא, איך טו עפעס, אבער איך טו נישט דאס די דזשאב ווי מען זאגט בשלימות, איך לאז עפעס, מען זאגט א צווייטע כח אחר זאל פאררעכטן זאל finish ן דעם דזשאב, ס'איז דאורייתא צו נישט, א אנדערע נפקא מינה. נאך א משל, ס'איז דא א רחיים של מים, ס'פארט א וואסער פון זיך אליין, איז דא שיטת מגן אברהם, א אינטערעסאנטע שיטת מגן אברהם אז א מענטש גיסט אריין ווייץ איז נאר איסור דרבנן, פארוואס? איי דאס דרייט זיך, ווייל די איסור איז ווען איך נעם א רחיים און איך מאל די ווייץ, דא האב איך א מאשין וואס דרייט זיך, איך האב סך הכל געמאכט אז די ווייץ זאל אנקומען צו די מאשין, און די מאשין טוט שוין זיין ארבעט, לאמיר קוקן אויף די וועג. ס'איז א גרויסע מחלוקת הפוסקים דער מגן אברהם אבן העזר איז אסאך געשריבן געווארן וועגן דעם ואין עת האסף בו, אבער דאס איז אמאל זיכער אנגענומען אין רוב פוסקים דער מהר"ם שיק האלט אזוי דער שואל ומשיב האלט אזוי דער לחם ושמלה האלט אזוי אז דאס איז אמאל זיכער ווען איך finish נישט אינגאנצן די דזשאב כאטש אזוי לאמיר געבן א גוטע משל כ'האב א שבת זייגער און די שבת זייגער ווען איך לייג אריין די גרינע שטיקל אין א שבת זייגער א סעקונדע פאר ס'גייט זיך אנצינדן דעמאלטס האבן מיר א מחלוקה אבער אסאך האלטן אויב די זייגער איז א לאנגע זייגער און ס'גייט געדויערן לאמיר זאגן א שעה צוויי ביז ס'גייט אנקומען צו יענע מקום, און בנוסף איך טו עס נישט ווייל למעשה די זייגער דרייט זיך איך דריי נישט די זייגער, אויב איז דא א ענין פון זמן און מחוסר מעשה איז כולי עלמא מודה אז ס'איז נאר איסור דרבנן. פאר דעם פסק'נט סיי דער מהר"ם שיק און סיי דער שואל ומשיב, ביידע פסק'נען אויס אויפן זעלבן מין פסק, אז די גאנצע חשש אונז האמיר מורא אז מ'טאר נישט לייגן וואסער אין אויל, ווייל כ'האב מורא אז די מענטש וועט גיין און עס טון אין שבת וועט עובר זיין איסור דאורייתא איז נאר ביי א לעכט אין וואסער. אבער יעדע שבת זייגער א מענטש וועט זיך גיין שפילן מיט א שבת זייגער שבת און ער וועט אריינלייגן גרינע שטיקלעך אין שבת איז נאר א איסור דרבנן נישט קיין איסור דאורייתא, פארדעם איז ברור אז מען מעג עס זיכער טון ערב שבת, און ס'האט בכלל נישט די איסור פון סימן רס"ה און מען מעג אנצינדן דעם זייגער אין שבת, דאס איז מער ווייניגער געזאגט די קלארסטע וועג דא, אפילו איך זאל באבערן מיט דעם זייגער, באבערן מיטן זייגער קען מען נישט מאכן קיין דאורייתא. אפילו איך זאל ארום באבערן וועלכע וועג זאל נאר זיין, מיין וויבאלד איך באבער קען נישט זיין קיין דאורייתא דארף איך נישט חושש זיין ווייל די גאנצע חשש נאר אז ס'צוקומט צו דאורייתא, אזוי לערנט פשט די ישועות יעקב און שלום אש און די אלע וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט. למעשה איז געווען איין גרויסער גדול וואס ער איז געווען די די ער איז געווען אויך א תלמיד פון א תלמיד חתם סופר, געהייסן האט ער די בן יהודה, אזוי האט ער געהייסן, געהייסן רב ראזנבוים האט ער געהייסן לעצטע נאמען, ער האט א לאנגע תשובה אסר'ט עס, איך גיי נישט אריינגיין אין די אריכות הדברים, אבער איך וויל צוקומען צו די צווייטע חלק, ס'איז דא, זיין ברודער איז געווען דער בעל מחבר מסד ירושלים, ער איז געווען דיין אין פרעשבורג האט מען געשמועסט, ער איז געווען א תלמיד חתם סופר, סופר האט זייער שטארק געהאלטן פון אים. ער שרייבט אין א ספר מסד ירושלים פון ירושלמי, איך האב א הייליגע ברודער זאגט ער, וואס איך זע ער וויל אסר'ן דעם שבת זייגער, און ער טרעפט איסורים, מחמת רוב קדושתו ופרישותו פון שבת טרעפט ער איסורים, וויל איך פארן ברודער שרייבן א תשובה, און ער שרייבט די תשובה וואס ער האט געשריבן פארן ברודער אין זיין ספר, שרייבט ער אזוי, איך וויל דיר פארציילן א מעשה. דער רבי דער חתם סופר האט מיר פארציילט. אז ווען ער איז געווען א בחור און האט געלערנט אין פראנקפורט, ביים ביים ביי א הפלאה דארט געווען, דער רבי נתן אדלער, האבן די לומדים געוואלט האבן קאווע שבת אינדערפרי. נו וויאזוי האט מען קאווע שבת אינדערפרי, ס'איז דאך נישט דא קיין, קען איך נישט אנצינדן קיין פייער שבת. איז אויפגעקומען איינער זאגט ער, מ'האט גענומען א לאנגע שטריק, און מ'האט גענומען א לאנגע שטריק, לאנגע לאנגע שטריק אין א roll, און נאך האט מען גענומען די אנדערע עק פון די שטריק האט מען געלייגט ביי tissues, ביי דינע זאכן וואס ברענט גוט, ביי גופרית מיט האלץ, און מ'האט געלייגט אויף די האלץ א שיסל מיט קאווע. פארשטייט זיך מ'האט יעצט געשמועסט קאווע מיינט מען צו זאגן מסתמא נישט די געמאכטע קאווע, די אמאליגע קאווע, און מ'האט אנגעצינדן די עק פון די בענדל ערב שבת. ס'איז געווען זייער א לאנגע שטריק, ס'האט געדויערט אכצען שעה ביז די פייער איז אנגעקומען צו די אנדערע עק פון די שטריק, וואס דארט איז געווען די אויפרייס מאטריאל און די קאטן, און דאס האט געמאכט אנגעצינדן די פייער. און יעדע שבת צופרי האט די עולם געהאט הייסע קאווע. און דאס, זאגט דער מסור ירושלים, איז געווען א שבת זייגער. ס'הייסט אזוי, מ'האט אנגעטון א מלאכה ערב שבת, וואס האט געמאכט אז זאל זיך אנצינדן עפעס אין שבת. זאגט דער בעל מסור ירושלים, מיין רבי האט עס פארציילט, איך האב עס פלעגט עס פארציילן אין ישיבה, און מ'האט נישט געהערט פון אים ער זאל אויף דעם מגיב זיין אז ס'איז אסור. יעצט אויב איז אמת ווי דיר אז מ'מעג נישט אנצינדן קיין שבת זייגער ווייל כ'האב מורא א פייער מ'וועט קומען מאכן שבת אלע חששות, פארוואס זאגט קיינער גארנישט? זאגט איי ס'איז נישט די זעלבע זאך אז דארט ברענט שוין די פייער, דא גייט מען מאכן א נייע פייער. אין הכי נמי, ער רעדט נישט אין דעם חלק, אבער די חלק אז כ'האב מורא מ'וועט קומען פאטשקע וועט מאכן פייערס אין שבת, דאס לכאורה זאגט ער, זעהן מיר נישט, זעהן מיר פון די מעשה אז מ'מעג, אזוי זאגט ער. כ'האב געגעבן פאר אויבן נאך א מין משל ווי מ'זעהט ממש די מין מציאות פון די זיי פון די פון די פון די וואס רופן פון די פרעשבורגער זייגער. דא א תשובה הלכות קטנות פון רבי יעקב חאגיז, אייוועלט געהאט אזעלכע אינטערעסאנטע פאטענטן אויפגעטראפן אזעלכע אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע פאטענטן, ווייל די גאנצע שאלה די גאנצע ספר הלכות קטנות איז באמת א ספר וואס האט געמאכט שאלות פאר די בחורים זיין ישיבה. געווענליך בחורים פרעגן אינטערעסאנטע שאלות, למעשה איז עס געווארן א תשובה ספר וואס יעדער לערנט, אבער די די היסטאריע פון דעם ספר רעדן מיר פון א ספר וואס מ'האט געמאכט א ישיבה, מאכן עפעס אריינלייגן א חיזוק, עפעס לימוד התורה. איין שאלה האט דארט א אינטערעסאנטע שאלה, די הלכה איז אז, כ'האב געזען די ערשטע מאל יארן צוריק, ס'איז מורא'דיג שוין שוין זאגן, די הלכה איז אזוי, די הלכה איז אז אויב יום כיפור געפאלט ערב שבת, האט מען געדארפט אימפארטירן special כהנים וואס זענען געקומען פון בבל זאלן טון די עבודה. הערטס פארוואס. ווייל אויב יום כיפור געפאלט ערב שבת האט מען דאך געמאכט א קרבן מוסף. מען קען דאך נישט עסן דעם קרבן מוסף יום כיפור, מען דארף דאך פאסטן. א קרבן מוסף קען מען עסן ביז נעקסטן טאג חצות. יעצט אויב געפאלט יום כיפור אינמיטן די וואך אדער שבת קען מען נעקסטן צופרי מאכן א פייער און אויפקאכן דעם קרבן די קרבן מוסף קען מען עס עסן. אבער וויבאלד אויב דער נעקסטן טאג איז שבת און שבת קען דאך נישט מאכן קיין פייער לצורך מוספים האט מען געדארפט עסן דעם קרבן רוי. נו ווער קען עסן רוי? יעצט די אנשי בבליים זענען געווען אזעלכע, כ'ווייס נישט מסביר צו זיין, ס'איז געווען מענטשן וואס מ'קען עסן רויע פלייש, די כהנים בבליים זענען געווען, אז מ'קען עסן א שטיקל רויע פלייש, האט מען געמוזט אימפארטירן כהנים בבליים זאלן אויפעסן דעם קרבן מוסף, ווען נישט וואלט געווען א פראבלעם. פרעגט פרעגט די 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 הלכות קטנות, אויב איך וואלט דארט געווען וואלט איך געהאט א מורא'דיגע המצאה, מ'זאל ערב שב ערב יום כיפור מאכן א לאנגע לאנגע שטריק, וואס דער שטריק זאל זיין לאמיר זאגן 26 שעה זאל געדויערן זאל אנקומען ביז די אנדערע עק די פייער, מ'זאל לייגן א ריזיגע העלצער מיט אנגרייטן א פייער, און זיין חידוש איז, נאך מער ווי הלכות קטנות, מ'זאל ארויפלייגן די טאפ מיטן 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 קרבן אין שבת, איי איך טו דאך א מלאכה פון נותן על האש, נישט דא קיין אש. איי די אש גייט קומען, איז ער דן אין די שאלה, אבער ער האט געהאלטן הערט זיך אויס נאר א דרבנן, און הערט זיך אויס א דרבנן פאר א צורך הקרבן, מען קען מסתמא מתיר זיין א שבות, אין שוק במקדש, כ'ווייס נישט אין שוק במקדש מיינט אין בית המקדש אליינס, מיינט אינדרויסן, נישט אריינגיין אין די שאלה, על כל פנים, וואלט איך געהאט א פאטענט זאגט ער מ'זאל מאכן א לאנגע שטריק, אזוי מיט א שטריק וועל מען קענען וועל מען קענען מאכן א שבת זייגער זאל זיך אנצינדן אין שבת דעם קרבן, און ער צריך עיון פארוואס האט נישט געטון דעם פאטענט, אבער מ'זעט שוין די געדאנק אז ס'איז געווען אזא מין פאטענט מ'זאל אנשטעלן מיט א לאנגע שטריק עפעס, די זאך זאל לויפן, זאל אנקומען אין זאל אנקומען אין שבת אליין. אז מ'רעדט פון שבת זייגער א פאטענט, אנצינדן א פייער, וועל איך זאגן נאך א אינטערעסאנטע פאטענט, דער לב חיים פארציילט, רבי חיים פאלאג'י, אז אין איזמיר אין טערקיי איזמיר, ווי האט מען געטרינקען הייסע קאווע שבת צופרי? מורא'דיגע פאטענט! איינער האט אויפגעטראפן אז א מין bottle, לאמיר עס אנרופן, וואס אונטן פון די bottle איז געווען אזא א space צו לייגן דארטן, א מקום צו לייגן האלץ, אזא קליינע אנווארעמער, וואס העכער די האלץ איז געליגן א פארגרעסערונג גלאז. און מען פלעגט עס לייגן ערב שבת ביי די פענסטער און מען האט געוואוסט ווי די זון לויפט. ווער ס'ווייסט אז מען נעמט א פארגרעסערונג גלאז און מען לייגט עס אויף א tissue צו אויף א ווייכע זאך קען עס ווערן א פייער. שבת אינדערפרי, מען האט געהאלטן, מען האט געלייגט פאראויס די קאווע מיט די גאנצע זאך, די טיי, און מען האט געלייגט שבת אינדערפרי האט מען האט מען געלייגט פאר שבת האט מען אויסגערעכנט ווי מען דארף שטעלן דעם גלאז מיט די גאנצע מאכרייקע, און שבת איז מען אויפגעשטאנען צופרי האט מען געהאט פיינע ווארעמע קאווע, און עס דאן אן די שאלה צו מעג עס יא צו מעג עס נישט, צו ס'גייט אריין די שאלה פון ריישא מחאה צו נישט. ס'קאכט מיט חמה, ער האט אנדערש א שמועס אז ס'איז געווען פארשידענע פאטענטן, מ'האט זיך געמוזט ברעכן קאפ אנצוקומען צו אזא וועג צו קענען צו קענען עפעס האבן צו קענען עפעס האבן ווארעם שבת. למעשה ווי געזאגט פריער, מ'האט נישט אנגענומען למעשה די תשובה פון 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 דעם בן יהודה, ווי געזאגט פריער, אנגענומען האבן דעם מהר"ם שיק שולמ משיב אז מען לאזט האבן א שבת זייגער, איי דארף דאך מורא מ'וועט עס טוהן אין שבת, תירוץ איז זייער פשוט, ווייל אפילו מען באבערט מיט א זייגער אויף יעדע וועג איז נאר א גרמא, דארף איך נישט מורא מ'וועט עס טוהן אין שבת, אפילו מ'וועט עס יא טוהן אין שבת האט ער נישט עובר קיין איסור דאורייתא, דארף מען נישט חושש זיין אויף ערב שבת. אזוי גייט די מעשה. אבער דאס איז אלעס געווען פרי געשמועסט, ס'איז געווען זאכן זענען געווען אנצינדן פייערס, אנצינדן לעכט, עלעקטריסיטי איז ארויסגעקומען. די ערשטע עלעקטעריק שבת זייגערס איז נישט געווען ווי היינטיגע שבת זייגערס אז מ'האט אריינגעפלאגט אז די שבת זייגער אליין האט געארבעט מיט לעקטעריק. ס'איז געווען א מעכאנישע זייגער, אנשטאט די מעכאנישע זייגערס האט מען געארבעט מיט מיט chains מיט springs, נאר די זייגער אנשטאט זאל מאכן א קול האט עס געגעבן א זעץ, אויסגעלאשן א switch אדער אנגעצינדן א switch, ס'איז נישט געווען קיין עלעקטראנישע זייגער, איך שמועס עס אויס לכתחילה מ'זאל פארשטיין וואס אונז גיימער צוקומען צו דעם, וואס איז וואס איז אנדערש. יעצט קומט א איד און ער פרעגט אים דעם מהרש"ג, מעג מען האבן דעם נייעם מין עלעקטראנישע זייגער? זאגט דער מהרש"ג איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, מיין רבי דער מהר"ם שיק האט עס מתיר געווען, בלינדערהייט. מהר"ם שיק האט מתיר יענער פרעגט יענער הייבט מיט תשובה זאגט ער דיין רבי דער מהר"ם שיק האט עס מתיר געווען, איך זעה עס נישט אין שולחן ערוך, איך זעה עס נישט אין שולחן ערוך, אז מיין רבי זאגט אזוי זאגט הייסט שולחן ערוך, אז מהר"ם שיק האט עס מתיר געווען איז עס מותר און א שבת זייגער איז מותר און געגאנגען ווייטער. מעג נעמען א שבת זייגער לייגן אויף א לעקטער אנצינדן א bulb, קיין שום שאלה נישט. אזוי שטייט אין מהרש"ג אין די תשובה. למעשה בדורו איז געווען די מהר"ם בריסק טאשנאדער רב, באקאנט אלס א גרויסער געהאט אסאך גרויסע ישיבה, געשריבן אסאך שיינע שיינע לאנגע תשובות אויך. סאו ער געבט א לייג אראפ דא א יסוד, און מען הייבט אן אביסל צו טראכטן, הייבט מען אן צו זען ער לייגט אראפ א מורא'דיגע שווערע שאלה. אונז האלט מיר אין איין זאגן, לאמיר אנהייבן פון אנהייב די יסוד, לאמיר אנהייבן צוריק. די סיבה וואס מען מעג בכלל האבן א זייגער וואס מאכט א פעולה שבת, איז געבויט אויף די יסוד אז א געהעריגע זייגער ארבעט אז מען שטעלט עס אן איינמאל אין 48 שעה, יעצט אלע פעולות וואס ווערט געמאכט מיט די זייגער זאגט מען נישט מראית העין אז מען זאל עס טון אין שבת, ווייל א זייגער איז געמאכט אנצושטעלן איינמאל פאר אפאר טעג. יעצט אמאליגע צייטן איז אלע זאכן וואס רעדט מען ביז יעצט, זאל זיין די גאן שבת זייגער, צו די שבת זייגער וואס האט אנגעצינדן די געז, איז געווען א געהעריגע זייגער, מענטשן האבן עס גענוצט פאר א זייגער. חוץ דעם, חוץ עס איז געווען א געהעריגע זייגער, וואס אויף דעם האט מען געקוקט די זייגער, האט מען אויך צו די זייט געמאכט נאך א פעולה, וואס די פעולה איז געווען אויסגעלאשן אנגעצינדן. מיין עס איז געווען צוזאמגעשטעלט פון צוויי היתרים. די עצם זייגער האט געמעגט לויפן און מאכן noises, ווייל א זייגער האבן מיר דאך א אלטע היתר פונעם אגור, אז א זייגער אויף וואס מען קוקט איז אנגעשטעלט אויף אזא וועג פון אפאר טעג פריער. נאר איז געווען נאך א נאך א ענין איז געווען נאכדעם, איי וויאזוי קען עס טון א מלאכה, לכאורה ווייסט דאך אז א צימער רייש סמך קען מען נישט טון קיין מלאכה ערב שבת, דעם איז געווען די תשובה, ווייל ס'נישט קיין דאורייתא, צו ס'איז נישט מיט קיינעם נישט צורירן, פארשידענע אנדערע זאכן. זאגט רבי טאהשער רב, די רגע די זייגער וואס אונז האמיר אויפן שבת זייגער איז בכלל נישט קיין זייגער, ס'איז בכלל נישט געמאכט מ'זאל דעם קוקן, ס'איז א timer. א timer דארף מען לכאורה צוריקפארן צו די ארגינעלע ענין וואס האמיר געהאט פריער, די ארגינעלע שאלה, יעדע זאך וואס איז א timer, צו ס'מאכט א קול, צו ס'מאכט א מין זאך, צו מ'דארף חושש זיין אז ס'איז א פראבלעם צו נישט. למעשה זאגט אויף דעם די טאהשער רב אין די תשובות אז צו מעג היינטיגע צייטן האבן א שבת זייגער איז תלוי אין די מחלוקה צווישן דעם מהר"ם שיק און רב זוסמאן סופר. לויט מהר"ם שיק איז די היתר פון א שבת זייגער בעיקר געבויט וויבאלד אפילו מען וועט ארומדרייען דעם שבת זייגער וועט מען נישט עובר זיין קיין איסור דרבנן קיין איסור דאורייתא, דעמאלטס מעג מען האבן היינטיגע שבת זייגער אויך. אבער אויב די היתר איז ווי רב זוסמאן האט געזאגט און אסאך גדולי אונגארן האבן געזאגט אז די היתר פון א שבת זייגער איז געבויט וויבאלד א זייגער האט בעצם א היתר אז מען שטעלט עס אן איין מאל וואכן פריער און אזוי לויפט עס, מען וועט נישט קומען דעם חושש זיין אז געמאכט אין שבת און דאס איז די היתר, דאס גייט נישט אן מיט די שבת זייגער וואס איז עלעקטראנישע שבת זייגער ווייל קיינער נוצט נישט דעם זייגער צו קוקן וויפיל א זייגער עס איז און עס האט פארלוירן דעם די יסוד ווי די זייגער ארבעט, פארקערט א היינטיגע שבת זייגער, א timer, מענטשן צינדן אן timers פאר א שעה אויכעט, פאר א צוויי שעה אויכעט, א timer איז נישט געמאכט מיך צו דערמאנען עפעס, א timer איז געמאכט איך וויל אוועקגיין פון דא, לעש עס אויס אין צען מינוט, א האלבע שעה, א שעה, א זייגער איז געמאכט 24 שעה, 48 שעה, אבער מיט דעם אלעם זאגט ער דארט אז לויט מהר"ם שיק איז נישטא וואס צו רעדן און די זייגער בלייבט, למעשה בלייבט די זייגער מותר. יעצט, ס'גייט דורך א שטיק צייט, דער תלמיד פון די שואל ומשיב האט געהייסן, געהאט א תלמיד וואס האט געהייסן דער בעל אבן יקרה. דער בעל אבן יקרה איז געווען א א פוסק, האט זייער זייער גוט פארשטאנען טעכניק, יענע תקופה, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען א גדול יענע צייט זאל גוט גוט פארשטאנען, ער איז געווען אין טשערנאוויץ האט גוט פארשטאנען טעכניק און טעכנאלאגיע, און זיינע תשובות זענען זייער געבויט אויף דעם ענין צו פארשטיין טעכנאלאגישע זאכן. ער שרייבט דארט אין א תשובה, שרייבט די אבן יקרה, שרייבט אין סימן פ"ה אין א תשובה, שרייבט די אבן יקרה, ער גייט תלמיד פון שלום אש, שלום אש האט זיך מתיר געווען פריער געשמועסט, זאגט ער אזוי, באמת האט מען געקענט מתיר זיין אלע שבת זייגערס, כ'האב א פראבלעם זאגט ער, איך זעה די פאקט איז, ס'האט זיך אנגעהויבן קודם מיט א געז, נאכדעם איז געפארן צו א light. כ'האב מורא ס'וועט קומען א זמן וואס מ'וועט קענען מיט א שבת זייגער קאכן אויך. און ס'וועט ווערן זאגט ער מכשולות, ווייל מענטשן וועלן אנהייבן צו רוקן זייגערס, מאכן זייגערס, פארדעם זאגט ער איך וויל נישט האבן קיין האנט אין די גאנצע וועקער זייגער זאך, ווייל איך זע וויאזוי די טעכניק פון אטאמאטיק גייט אנקומען, ער האט געהאט ווי מ'זאגט א ווייטע בליק, ס'גייט אנקומען צו א מצב, א מורא'דיגע מצב, א איד וועט קענען געבן א לייג אריין א שטיקל ערב שבת, עס וועט זיך אנצינדן א טאפ שבת, ס'וועט קענען פאסירן, פארדעם ידי מסולקת. אזוי ווי ער שרייבט דאס, אין די זעלבע תקופה איז געווען א א גרויסע, געווען א רב גראדע, ער האט אסאך געטון אין טעכנעלאגיע אויך, ער האט געהייסן ר' שלמה פראנקפורטער, ער איז געווען רב אין בערלין, אויף א בית מדרש איז געווען פון ערליכע אידן, ס'האט געהייסן אהבת רעים, די גדולי אונגארן האבן זיי האבן זייער געשטיצט, ער האט געהאלטן אז מען גייט פיקסן דעם דור, ער איז אויפגעקומען מיט א פאטענט פון א שבת זייגער, ס'טייטש אזוי, בימים ההם איז געווען א פראבלעם, מענטשן האבן געהאט אויווענעס, האט געארבעט אויף געז, און מ'האט געז האט געקאסט אסאך געלט, פלעגט מען הייסן אין שבת גוים גיין אנצינדן די געז, אויסלעשן די געז, און אמירה לעכו"ם איז געווארן זאגט ער אין בערלין ממש א לכתחילה איז ער אויפגעקומען אז מ'גייט ראטעווען דעם דור מיט אריינברענגען פארן עולם א טעכנעלאגיע וואס הייסט א hot plate. ער איז געווען דער רבי אז א hot plate גייט זיין א חידוש פאר א איד, די hot plate וועט ארבעטן אז מען וועט אנשטעלן די hot plate ערב שבת, און קודם כל די ערשטע זאך וואס וועט קענען טון איז זיך קענען אויסלעשן די hot plate פרייטאג צונאכטס, און נאך מער ווי דעם, ער האט געהאלטן מען וועט קענען לייגן עסן אויף דעם hot plate דורך א גוי לאמיר זאגן אין שבת, אדער דורך א איד, ער האט אפשר אויך געוואלט טענה'ן אין שבת פאר די hot plate איז אנגעצינדן, וועט זיך אליין אנצינדן די hot plate אטאמאטיש, וועט מען נישט דארפן מער האבן א גוי אינדערהיים, און מען וועט solve ן די אמירה לעכו"ם פראבלעם. און די חילוק צווישן ר' שלמה ר' שלמה פראנקפורטער'ס מהלך, מה שאין כן דער מהלך פונעם פונעם אבן יקרה, איז א גרויסע חילוק. דער אבן יקרה האט געהאלטן touch נישט דעם זייגער מ'וועט צוקומען צו חילול שבת. ר' שלמה האט געהאלטן פארקערט, די חילול שבת איז דא, מ'דארף ראטעווען די חילול שבת דורך מאכן אלעס מיט זייגערס. די פשוט'ן תירוץ איז, ער געוואוינט אין טשערנאוויץ און ער געוואוינט אין בערלין, דאס איז לכאורה די פשוט'סטע תירוץ אויף די שאלה. אבער ס'איז געווען צוויי וועגן וויאזוי מ'קוקט אן טעכניק. זאל מען נעמען דעם שבת זייגער אין יעדע אידישן שטוב צו ראטעווען דעם שבת? צו זאל דער שבת זייגער אריינקומען אין יעדע אידישע שטוב און אוועקשטופן דעם שבת? וויאזוי קוקט מען וויאזוי קוקט מען עס אן? איז געגאנגען דער דער בעל רבי שלמה פראנקפורטער און אנגעפרעגט זייער אסאך רבנים בימיו די שאלה צו מען זאל איינפירן hot plates. ער לייגט עס אראפ זייער קלאר, מען לייגט מעכאניש מאכט מען דראנטן וואס ווערן הייס, ממש א היינטיגע hot plate, דאס אריינברענגען מיט א זייגער, יעצט זיין זייגער איז אויך נישט געווען עלעקטראנישע זייגער, ס'איז געווען א מעכאנישע זייגער וואס איז געפארן די עלעקטריק אויף דעם אויף דעם פלאטע, און מ'וועט קענען אוועקנעמען דעם גוי פון די היים. יעצט פאר מען גייט ווייטער, פאר מען וועט אריינגיין וואס די אבן יקרה, וואס וואס די תירוץ די תשובה איז געווען, איך זאג עס א אינטערעסאנטע עדות'שאפט, ער שרייבט, ס'איז געווען געהייסן ר' איטשע צאנזער, ער האט געוואוינט דא אין באלטימאר, ער האט געמאכט ספר כוכבי יצחק, ער איז געווען א תלמיד פון מונקאטשער רב, ער איז געווען א גרויסער עילוי געווען, ער האט געמאכט ספרים כוכבי יצחק, ער איז געווען א יליד צאנז, און ער פארציילט אז אין צאנזער בית מדרש איז געווען, ר' אריה לייביש איז נאך געווען רב דעמאלטס יענע צייט, איז געווען לעקטער, און ס'האט געקאסט אסאך געלט, האט מען געדארפט האבן א גוי זאל אויסלעשן די לעקטער יעדע שבת. מען האט נישט געוואלט מאכן קיין אמירה לעכו"ם, האבן זיי דעמאלטס געהאלטן אז ס'איז בעסער צו מאכן א שבת זייגער ווי אמירה לעכו"ם. ווי האט עס געארבעט? ס'איז א מורא'דיגע פאטענט, זאגט ער אזוי, ס'האט געארבעט הפלא ופלא, ס'האט געארבעט אזוי, מ'האט גענומען העכער די light switch האט מען גענומען א לאנגע בענדל מיט א שווערע אייזן, איז נארמאל איז געווען די געווען גענוג לאנג די אייזן איז געשטאנען ממש קעגן דעם switch אז ווען א מענטש וואלט ווען געגאנגען אנצינדן דעם לעקטעריק און אראפגעלאזט די אייזן מיט דעם שטריק פונעם דאך וואלט אראפגעפאלן פונקט די אייזן אויפן switch האט זיך געגעבן א לעש אויס דעם switch. זאגט ער מען פלעגט מאכן א האלץ וואס די האלץ איז געווען אויבן אויפן דאך מיט א לאך און די לאך האט געמאכט האט אריינגעצויגן אין זיך די שטריק און אין די לאך איז געווען א לעכט ווען די לעכט האט זיך אויסגעברענט איז די שטריק אראפגעפאלן. ווייל די לעכט איז געווען דאס האט אפגעהאלטן די שטריק פון ארויסגיין פון די לאך. סאו די אויפטו איז געווען זאגט ער אז עס האט געארבעט מיט 50 גרמות און אזא מין שבת זייגער איז אפילו די אוסרים אויך מודה ווייל דאס איז געווען געמאכט אויף גרמות שבגרמות שבגרמות און דאס איז געווען ביי אים אין צאנז. האט מיר פארציילט א איד וואס ער געוואוינט ער געוואוינט אין קוממיות ער פארציילט אים אז אין קוממיות איז אויך געווען א שבת זייגער פרעג איך אים וועלכע מין שבת זייגער פארציילט ער מיר אז עס איז געווען א generator עס האט געמאכט עלעקטעריק און דיזל איז זייער זייער טייער געווען, בימים ההם זיכער, און קוממיות האט מען נישט געדארפט קיין עלעקטריק בייטאג, נאר שבת ביינאכט. נו וויאזוי לעשט מען אויס דעם generator פרייטאג די נאכט? יעצט אויב די עצה איז מאכן low fuel, אז מ'וועט מאכן ווייניג fuel זאל אויסברענען, הערט זיך אויס יענע מאשין האט נישט געקענט דערהייבן, ס'האט באקומען bubbles, בקיצור מ'האט עס נישט געקענט מאכן. נו וואס טוט מען דא? זאגט ער פלעגט זיין א שבת זייגער יעדע וואך, ס'האט געארבעט אזוי, ס'איז געווען א גרויסע switch, א הויעכע lever אזוי ווי א גרויסע זאך וואס א brake וואס מיט דעם לעשט מען עס אויס, אויפן שפיץ פון די lever האט מען געלייגט א גרויסע שטיקל פלייש. ס'איז געווען א הונט אין קוממיות וואס מען פלעגט יעדן שבת ביינאכט איינשפארן. און דער הונט האט געוואוסט אז די איינציגע זאך וואס ער קען עסן שבת צופרי איז די פלייש וואס איז געליגן אויבן אויפן switch. אבער די switch איז געווען העכער ווי די הונט. די איינציגסטע וועג ווי די הונט האט געקענט באקומען די פלייש איז נאר אויב ער איז ארויפגעשפרינגען אויף דעם switch און אראפגעשלעפן מיט די ציין די פלייש וואס דאס האט געמאכט זאל זיך אויסלעשן די switch. דאס איז געווען די קוממיות שבת זייגער. אזוי האט עס געארבעט דארטן. יעצט, מ'האט במשך הדורות פרובירט צו מאכן פאטענטן, אבער אלעס איז געווען ווי געזאגט נאר זאכן וואס זענען געווען, זאגט, וויאזוי קוקט מען דאס אן? איז איינער פון די גדולים וואס ער האט אנגעפרעגט, וואס ר' שלמה האט אנגעפרעגט, איז געווען די לבושי מרדכי. און די לבושי, פרעגט מען די לבושי מרדכי, מעג מען מאכן א hot plate זאל אנצינדן שבת קודש עסן אין שבת? זאגט די לבושי מרדכי דארטן א זאך וואס איז באמת פאדערט זיך ס'איז עקסטער אריכות, אבער כ'וועל מסביר זיין די קורצסטע וועג וואס איז שייך. זאגט די לבושי מרדכי אזוי, ס'איז דא נאך א פראבלעם מיט א שבת זייגער, קומט אויף א נייע פראבלעם, וואס באמת די פראבלעם רעדט שוין די מהר"ם שיק אין די תשובות רעדט שוין אביסל פון די פראבלעם. ס'איז דא א ראב"ד וואס ווערט אראפגעברענגט אין מגן אברהם אין סימן תק"ב אין הלכות יום טוב, וואס דארט שטייט אין ראב"ד אז א פייער וואס ווערט באשאפן שבת און יום טוב אפילו פון זיך אליין איז אסור בהנאה משום מוקצה נולד מולד, וויבאלד ס'איז א נייע זאך, יעדע נייע זאך איז דאך מוקצה, טאר מען זיך נישט משתמש זיין, ס'איז אסור בהנאה פייער וואס ווערט באשאפן פון זיך אליין אין יום טוב אדער אין שבת. קומט אויס לויט דעם, א מענטש האט א שבת זייגער וואס צינדט אן א לעכט, לכאורה זאל עס זיין א איסור פון הנאה האבן פון די לעכט ווייל ס'איז דאך א נייע פייער וואס יעצט געשען, און די פייער איז דאך מוקצה, מוקצה טאר מען דאך נישט נהנה זיין לויטן ראב"ד מגן אברהם דארט אין סימן תק"א, וויאזוי קען מען נוצן די לעכט? זאגט די מהר"ם שיק, די תירוץ איז אז די לעכט איז נישט קיין הנאה וואס איך האב הנאה פון די לעכט ממש, ס'איז לעכטיגקייט, ס'איז נישט מיין גוף האט הנאה, רופט עס אן הנאה דממילא. אפילו באמת מגן אברהם מיינט עס אביסל א אנדערע זאך, אזוי זאגט אבער די מהר"ם שיק אין די תשובות. זאגט דער לבושי מרדכי, אנצינדן א הייסע טאפ טשולענט, און ס'קומט א נייע פייער, און נאכדעם גייט דער מענטש און ער עסט טשולענט פון א נייע פייער, האט ער הנאה געהאט פון א איסור מוקצה, פאר דעם א לעכט מעג מען ווייל ס'איז נישט קיין געהעריגע הנאה, אבער עסן א טשולענט, אזא מין זאך, א מאכל וואס איך האב הנאה פון די נייע פייער וואס איז געקומען, איז אזוי, לאזן ברענען דעם שבת זייגער לאט ער, ער לאט איר ר' שלמה'ס עצה אז די שבת זייגער זאל זיך אויסלעשן, אבער זיך אנצינדן די שבת זייגער פון דאס פריש און שבת און ווארעם מאכן א מאכל גייט אריין אין די ראב"ד וואס איז מחדש אז יעדע נייע זאך וואס קומט אפילו באופן היתר אויף די וועלט, ווילאנג ס'איז א נייע זאך איז עס אסור בהנאה, איז עס מוקצה, איז א פראבלעם קען מען נישט הנאה האבן, אזוי וויל ווי שמאטכע לערנען פשט. זאגט אבער זאגט יא זאגט אבער פשט זאגט אבער דער מהר"ם שיק אז דער מגן אברהם זאגט אין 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 הלכות יום טוב סימן תק"א אז הנאה דממילא איז מותר, לערנט ער פשט די לבושי מרדכי, אז א לעכט איז אזא מין הנאה וואס איך האב נישט הנאה בגופניות, ס'איז לעכטיגקייט, ס'איז נישט א הנאה אז מיין גוף האט הנאה, ס'איז ממש ס'איז לעכטיג, אבער עסן א טשולנט אריין הנאה האבן פון א מאכל בגוף, א זאך וואס די גוף איז נהנה במציאות, הנאה במציאות איז א שטערקערע מין הנאה וואס דאס איז יא אסור. ס'איז א גרויסע חידוש ווייל דאס לכאורה שטייט נישט אין מגן אברהם, אבער אזוי שטייט אזוי שטייט אין לבושי מרדכי, מען קען דאך נישט איך קען נישט אין דעם דן זיין. אין סוף פון די שיעור שרייבט ער, איך זעה דו פרעגסט מיך, שרייבט ער פאר דעם ר' שלמה, האט דאס געפרעגט מונקאטשער רב, איך וויל אביסל וואס הייסט קוואטער מיט די חום, ער שרייבט אויך, איך זעה עס געפרעגט אויך מונקאטשער רב, און מונקאטשער רב האט גע'פסק'נט להיתר אז מען קען נוצן די hot plate, נאר מונקאטשער רב האט געזאגט איך וויל נישט מתיר זיין נאר אויב בצירוף אז די לבושי מרדכי איז אויך מתיר, ווייל לבושי מרדכי איז דאך געווען דעמאלטס זקן הרבנים אין אונגארן, איז דאך די גאנצע זאך זאגט ער סך הכל וואס דו פרעגסט מיך א כבוד זאך. ווייל יענער וויל דיך נישט מתיר זיין, נאר איך בין אויך מתיר. נו אויב דו זוכסט רבנים, גיי צו אנדערע רבנים, דארפסט דאך נישט גיין דווקא צו מיר. דו ווילסט דאך נישט וויסן באמת מיין מיינונג, דו ווילסט סך הכל וויסן, ווייל דו ווילסט סך הכל קענען פארן מיטן היתר וואס מ'קומט פון אנדערע. נו קענסט דאך גיין צו אנדערע רב, וואס איז מיין מיינונג, וואס איז יענעמ'ס מיינונג. על כל פנים נישט קיין חילוק. צום ענין שרייבט על כל פנים, על כל פנים ער שרייבט דארטן אז מאכן א נייע פייער פון בישול, דאס איז יא, דאס איז יא א שטיקל פראבלעם וואס מ'דארף, מ'דארף אויף דעם מער חושש זיין. איך וויל נישט צופיל מער מאריך זיין דא, ס'ווערט שוין שפעט. אינטערעסאנטע קלייניקייט, היינט ווייסט מען ס'דא בתי מדרשים וואס האבן געעפנט machines אינעווענדיג, אז דו ווילסט נוצן די עלעקטעריק, די air condition, דארפסטו אריינלייגן א quarter. און מענטשן קוקן צו א מאדערנע זאך, אז ווילסט ווילסט נעמען געלט פונעם עולם, לייג בעט פישקע געלט, דו גייסט סטראשען, מאכסט נישט קיין light, לעשט אויס, א שול, א בית מדרש, ס'באלאנגט פאר קהל, ווערט יא, פארשידענע מענטשן האבן טענות, כידוע. וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, איך ווייס נישט צו ס'איז באקאנט, אבער איך וועל זאגן דא, ס'איז א תשובת מחזה אברהם, ער פארציילט אז בערך 140 יאר צוריק איז אין קראקע בית מדרש, ר' ישראל'קע בית מדרש, די רמא'ס בית מדרש, האט זיך צוזאמגענומען די גבאים און אפגעמאכט גענוג איז גענוג, די ברענט דא די עלעקטעריק מיט די מיט די steam מיט אלע זאכן, אלעס האט א שיעור, מען האט אריינגעלייגט זאגט ער א מין זייגער, אזוי שרייבט ער דארט, וואס די זייגער האט געארבעט אז יעדע שעה וואס האט געארבעט האט מען געמוזט אריינלייגן א מטבע. ס'האט געארבעט זייער ענדליך, מ'האט אמאל געקענט אויספאנטשן א quarter האט מען געקענט אויספאנטשן א toy, איז געווען א זאך מ'האט געדארפט געבן א דריי, און אויב דארטן געווען א quarter האט זיך אנגעצינדן די switch, אז נישט איז געבליבן אויסגעלאשן די עלעקטעריק. פראבלעם איז געווען מ'האט געוואלט איינפירן אין בית מדרש די נייע זאך, נר למאור באצאלט מען. די פראבלעם איז געווען, וואס טוט מען שבת קודש? איז זיי זיי נישט בייגעפאלן צו נעמען א electrician און מאכן איין סיסטעם פאר שבת, איין סיסטעם. איז די עצה געווען אז מ'האט אריינגעלייגט פאר שבת 10 קוואדערס, און זעט זיך אויס אז ס'האט געוויסט וויפיל קוואדערס ס'איז דא, און אזוי לאנג האט עס געברענט, האט געמוזט קומען א גבאי ערב שבת אריינפאקן קוואדערס. איז ער דן אין די שאלה צו אריינפאקן קוואדערס אין א מאשין ערב שבת איז אזוי ווי א שבת זייגער, צו בעסער ווי א שבת זייגער, צו ערגער ווי א שבת זייגער, אבער די מין פאטענט אז מ'זאל בעטן פונעם עולם פונעם ציבור געלט, איז שוין א זאך וואס איז אלט פון דעמאלטס מיט די פאטענט אז מ'זאל קענען זיכער מאכן אז נר למאור איז נישט דא. זעט מען יעצט אז מ'איז צוזאמגעקומען צוזאמנעמען למעשה און אנגעהויבן די גאנצע ענין פון שבת זייגער אז מ'קען בכלל האבן א שבת זייגער, קוקט אויס דארף מען צוקומען צו אפאר היתרים, דארף מען צוקומען אויב דער זייגער מאכט קולות אדער דער זייגער טוט פעולות וואס זאכן יעדער איינער זעט, און ס'איז א זאך וואס איז ברב'נדיגע ציבור'דיגע זאכן, דארף מען אונז האבן א היתר קודם פאר מ'גייט ווייטער זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון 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 רחיים פון שבת זאל נישט זיין קיין השמעת קול, מענטשן זאלן נישט מיינען ס'ווערט געטון אין שבת. און אויף דעם דארף מען דן זיין צו דער שבת זייגער ווי געזאגט פריער האט די זעלבע היתר ווי די זייגער וואס האט געהאט אמאל אז מענטשן האבן געוואוסט ס'קומט פון פארדעם. איז די וועלט זאגט, אנגענומען ביי די וועלט, אז היינטיגע צייטן מעג מען נוצן א שבת זייגער ווייל יעדער ווייסט אז מען האט א שבת זייגער. פארוואס? ווייל יעדער ווייסט אז מען טאר נישט אנצינדן קיין light, און די זעסט א light צינדט זיך אן ביי יענעם שבת, איז מסתמא האט ער א שבת זייגער. פרעגט דער מנחת יצחק אין די תשובות, ער איז געווען א גרויסער לוחם קעגן שבת זייגערס אויף אנצינדן hot plates, פרעגט דער מנחת יצחק אין די תשובות איך פארשטיי נישט, אין אמאליגע צייטן, די זעסט א רחיים דרייט זיך, האט דאך אויך געוואוסט אז קיינער צינדט נישט אן קיין רחיים, א איד זיצט א שייגעץ, די טענה אז אז מסתמא האט ער א שבת זייגער ווייל א איד קען נישט אנצינדן קיין light, דאס קען מען דאך נישט זאגן, ווייל אמאל האט מען דאך אויך געקענט אריינלייגן די רחיים ערב שבת, מען קען אריינלייגן די רחיים אין שבת. מיט דעם אלעם האט מען געזאגט ניין, מענטשן וועלן עס אנקוקן שלעכט, מענטשן וועלן אנקוקן אז עס איז געווען געמאכט אין שבת. נאר דווקא א זייגער ווי די לשון האגער איז מען האט פריער נאכגעזאגט אז מען האט בדווקא נישט געמאכט אין שבת, מען האט נישט געקענט מאכן אין שבת, דעמאלטס האט מען געזאגט אז מסתמא קומט עס ערב שבת. אבער יעדע מאל ווי מען קען מאכן אין שבת און פאר שבת, זאגט מיר אונז אז דער מענטש קוקט עס אן נעגאטיוו, און ער לערנט אפ פשט אז מען האט עס געמאכט אין שבת אליין. דאס איז איין פראבלעם. נאך א פראבלעם איז עיקר צוקומען צו די נקודה דא נאך א פראבלעם, פריער געשמועסט אז די רבי זוסמאן'ס היתר איז געווען רוב גדולי אונגארן איז געווען מיט די היתר, אז וויבאלד א זייגער האט גאנץ כלל ישראל געוואוסט אז מען רירט נישט צו קיין זייגער שבת, וואלט מען פריער געשמועסט געווען א מנהג אז מען touch ט נישט קיין זייגער, דארף מען קיינמאל נישט מורא האבן אז דער מענטש וועט גיין אין שבת זיך ארומשפילן מיטן זייגער, פונקט ווי מען האט מורא אריינגיסן וואסער, ווייל דור אחר דור האט מען געוואוסט אז צו א זייגער רירט מען נישט צו. אבער איינמאל ס'איז אנגעקומען די יסוד אז ס'איז ארויסגעקומען די electrical זייגער, וואס דאס האט מען געמאכט אין 1945 למספרם איז ארויסגעקומען די ערשטע עלעקטראנישע זייגער, אז מען לייגט אריין א זייגער אין די וואנט און פון דעם קומט ארויס לעקטער, די זייגער האט אפאר חסרונות, ערשטע חסרון איז אז דער עצם זייגער איז נישט קיין זייגער, קיינער נוצט נישט די זייגער צו וויסן וויפיל א זייגער ס'איז, עס פאלט אוועק די ערשטע חלק פון א זייגער, אבער נאך א זאך פראבלעם וואס איז געווארן, עס איז געווארן די רויטע און גרינע שטיקלעך, און ס'איז געווארן פארשידענע וואס האבן מתיר געווען ארויסצושלעפן שטיקלעך פון דעם זייגער און ארומשפילן זיך מיט די זייגער, קומט אויס דאס אז מען רירט נישט צו דעם זייגער, דאס גייט נישט אן מיט דעם שבת זייגער, ווייל אסאך פארשידענע היתרים איז יא דא וויאזוי מען קען יא אמאל צורירן צום זייגער, פארדעם דארף מען צוקומען צום יסוד אז א שבת זייגער וואס מען מאכט אזא וואס מען לייגט מען לייגט אריין א גרינע שטיקל נאר א דרבנן, בכגון דא איז מען נישט חושש ערב שבת אזוי ווי דער מהר"ם שיק לערנט. דא גייט מען צו אריין די שאלה פון גרמא פון גרמי פונקטליך וואס דאס מיינט. איך זאג נישט חס ושלום אז ס'איז אסור, שמועסט מיר אויס אז די מ'קוקט אריין די היסטאריע פון דעם שבת זייגער ווי ס'איז אנגעקומען ווי מ'האט דאס מתיר געווען, זעט מען ס'דא זייער אסאך יסודות פון דעם זייגער, ס'איז נישט קיין דבר פשוט אז מ'קען אריינשטופן א זייגער אין די וואנט, פון דעם איז אוודאי נישט קיין דבר פשוט אז מ'קען ארויסשטעקן אריינשטעקן שטיקלעך און טון כפי וויאזוי מ'וויל טון. מיטן אייבערשטנ'ס הילף כ'האף אמאל צו מאכן די חלק ב' אין דעם שיעור, אויסשמועסן ס'איז ארויסגעקומען די נייע זייגער, און ווי די אלע גדולי ישראל האבן דעמאלטס גע'אסר'ט די נייע זייגער מיין איך צו זאגן די געהעריגע שבת זייגער וואס גייט אריין אין די וואנט, וואס גדולי ישראל האבן גע'אסר'ט נוצן דעם שבת זייגער אנצוצינדן א hot plate, און וואס מ'האט נאר מתיר געווען אויסצולעשן א hot plate אדער אנצינדן אויסצולעשן lights אדער air conditions, נישט אנצינדן א hot plate זאל אויף דעם קאכן אין שבת, וואס די סיבה דערפון איז געווען אדער אדער אז ס'איז א מורא'דיגע עיבור דחול, אדער אז אוועקנעמען דעם טעם פון שבת, אדער אז ס'איז א פראבלעם אלס שהייה והטמנה איז א עקסטערע פראבלעם, ס'איז א פראבלעם לגבי שבת אלס גריפה קטימה, ס'איז א לומדישערע פראבלעם, מ'וועט רעדן דערפון מיטן אייבערשטן א צווייטע מאל, אבער על כל פנים דאס איז אמאל זיכער אז די אז מ'האט פריער אנגעהויבן דעם שטיקל פון שבת קודש דער רמב"ם, דעם שטיקל משך חכמה, אז מ'זעט קלאר אז די גדולי ישראל בכל דור ודור דארף אראפלייגן גדרים סייגים וואס מ'מעג טון שבת און וואס נישט, ווייל אויב נישט קען די שבת פארלירן א טעם, ווייל מ'קען אנקומען צו א מצב וואס מענטשן זאלן קויפן שבת switches און אריינלייגן smart switches אינדערהיים, און די גאנצע שבת גייט אן געהעריג, מען זאגט פונקט ממש פונקט ווי אין די וואכן, און די שאלה איז טאקע וואס וואס די היתר איז, ווי אזוי ס'גייט טאקע צו די ווי אזוי ס'גייט טאקע צו די גאנצע.